bakwizila babebe baye. O lulendo bakwizila batate. O besene besene totele mpila batate. O lulendo bakwizila batate. Mu lulendo bakwizila babebe baye. O lulendo bakwizila batate. Mu lulendo bakwizila babebe baye. Mu lulendo bakwizila batate. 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 Mu lulendo bakwizila babebe baye. Mu lulendo bakwizila batate. Mu lulendo tutele mpila batate. Mu lulendo bakwizila batate. Mu lulendo bakwizila batate. Mu lulendo bakwizila bamame. Mu lulendo bakwizila bamame. Mu lulendo bakwizila banengwe. Mu lulendo bakwizila bamame. Mu lulendo bakwizila banengwe. Mu lulendo bakwizila bamame. Mu lulendo bakwizila bamame. Mu lulendo bakwizila bamame. Ya, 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 kumando mame. Lia, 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 kumando mame. Lia, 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 kumando mame. Lia, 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 kumando mame. Matala lia, lia, kumando matala lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Kumando matala lia, lia, kumando matala lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Beba tala lia, lia, beba ma lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Ebeze, ebeze, ekwe bala bawu ye. Ebeze, ekwe bala bawu ye. Ebeze, ebeze, ekwe bala bawu ye. Ebeze, ekwe bala bawu ye. Bena Kongo beze, ekwe bala bawu ye. Ebeze, ekwe bala bawu ye. Beto beze, ekwe bawa longo ye. Ebeze, ekwe bala bawu ye. Ebeze, ekwe bala bawu ye. Ebeze, ekwe bala bawu ye. Bala bawu ye. Mu lulendo tuti ye kule mu lulendo. Mu lulendo tuti ye kule mu lulendo. Oh, mu lulendo tuti ye kule mu lulendo. Mu lulendo tuti ye kule mu lulendo. Mu lulendo tuti ye kule mu lulendo. Mu lulendo tuti, mu lulendo tuti ye kule mu lulendo. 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 Mu lulendo tuti ye, kole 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 mu lulendo. Tata mu nkembo. Nza ya Kongo. Mbanza ya Kongo, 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 Mbanza ya Kongo. Ya, ya, ye, ya, ya, simbeno zola, tavuka za mabanza. Ya, ye, ya, ya, simbeno zola, tavuka za mabanza. Ya, ye, ya, ya, simbeno zola, tavuka za mabanza. Ya, ye, ya, ya, simbeno zola, tavuka za mabanza. Ya, ye, ya, ya, simbeno zola, tavuka za mabanza. Ya, ye, ya, ya, simbeno zola, tavuka za mabanza. Ya, ye, ya, ya, simbeno zola, tavuka za mabanza. Ya, ye, ya, ya, simbeno zola, tavuka za mabanza. Ya, ye, ya, ya, simbeno zola, tavuka za mabanza. Mboko buna bu tutukanisa, nzonzi ku mfumu tala ko busiri. Buno batata na bamama tusiri lolendo. Tutondele. Me bawumina. Tala muna ntima, me bawumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Me bawumina. Tala muna ntima, me bawumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Lulendo ko wena. Wa lulendo, tala muna ntima. Lulendo kwe tusa. Wa lulendo, tala muna ntima. Me bawumina. Tala muna ntima, me bawumina mu mpeve ya nlongo, tala muna ntima. Yeka sukulu. Etia. Banlongo tukwamane. Ngeta. Ingeta, matondo mingi, nzena malanda ma ndebeka mwe Kwimba mwana Ndamba ntekolo Kanga ntekolo Mbembe mikumira mene. Mbote mbote zeno. Tutondele. Kwambila kwambila dieno. Tutondele. Yenge yenge kieno. Ka disu mwene ntita yangalele kwandi. Mbiri mbiri makanda pio. Yo. Mbiri mbiri makanda pio. Yo. Mafula ayi. Ayi. Mafula ayi. Ayi. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Mwana nkombo. Kinguku. Mwana nkombo kinguku, eh? Eta. Lukalu dia nguria nkombo ni ludia mwana. Nkombo. Nzila mpimpa. Pikika yeko. Tombokolo ntinga. Bena Kongo. Nzila Kongo ntemo. Ingeta, ni buna bwenina. Tuna bisi Kongo takala no mu Bukongo. Mu Bukongo mu tutakala. Ambo ka tio mpe teka tia kingunza. Ambo ka mpe bo mpe bwaka ni bwena bwe. Mbo ka beto, mbo beto, mbo tazabila tio. Mbo ni bo tamwina tio. Mbo ni bo bankabuka, bwe ni bwena bwena bwe. Wadia fwa. Yika dio. Mpeve mayele. Mwana wo sa kwa ti tata me niaka sa kunsisa kabaka na mayela ko. Mama niaka sa kunsisa kabaka na mayela ko. Nzele ku zalu nkela wo zakalo kwa wiri, eh? Ye. Zakalo, ni ko nukuzi kubwana, eh? Ye. Mwini wutekele wa ngolo ni ko kena. Wakana tukumpu. Mvula yi ya konzumuka ni ko kena, mama ni bo kateleke na zakala ka kuka. Mvula muni ya nso ni mu nitu. Mama ni bo kateleke. Mama kata kutula. Oh. Ambu kani buna bu. Wakana sondolo bu. Wakana ni bo tele mena zakala ka kuka. Ni bobo, eh? Mwana nkuba ni nani? Tizoba tiwulu. Tiyumba. Tiyumba mpe. Nzaza nsoni nkumbu kamana za vwa. Kwa tuwiri, eh? Ngeta. Bungu mama ni wakasiri mutelaka, bahu. Tala mini mi nkunzomokena. Tala mvula ni gogo. Mbele tala mini mi ntekela, tala mvula zi nkunzomokena ni gogo. Kani, fweti ba na mayela. Mama bakasiri tâka ti zakala wo, nga tio lombo ko yaka mbe momo, kaka wabâ ku lupangu. Ka mwene buteka, dinga wazakala hana ke mpeve. Mvula yamana noka, dinga waswama mvula. Mwana wo ni mwana wena mayela. Mu mpeve mpe ni bo tabwana beto mu tingunza. Kwa luwiri, eh? O tata bu katêle, mama bu katêle, ni batika bo nge ni bo bapatarala wo ni kela kelaka. Bo bwana ba mbuta zeto, beto tata Matsoua tukwe kele ni yandi kwiza na bisalu. Ni yandi kwiza na biabiansoni, na tupangu, na nzo bu katusumba tupangu, katutunga nzo bungu tata Matsoua bu kakwiza, nzo zina zi kakwiza na, mpata mamu zi kwiza nandi, buna, nsi tusila zo. Takeno tata Matsoua, bu bawiri mana fwa. Eh? Bawiri mana fwa tata Matsoua mpe kayizire tio ko. Beto mpe tamana, batata mana bungu batata ni basa toko dokele mpe. Wufwa tumana fwa, ka tusa ku mumona ko. Tuwisane? Kâ tata Matsoua ta mukele mu misamu mia mbote mi kasa longa, eh? Eta. Bu tukwe mia sariri, ni buna tukwe mu mwini, e ni buna tukwe diati. Tuwisane? Tata Kimbangu mpe ndiari musi mundele mbo kafukama na ndombi. Mundele na ndombi mbo kabona, bona, bona, bona. Ngana lumbu titi ndosi ta kulota tata Kimbangu kutêla ti, nda zonza ngatu mundele kufukama na. Wo ti bu kata ti bena mu lukwenda ku nsi za bawu. Ndosi ta kulota tata Kimbangu zi kutêla ti nda ku Mputu mbo ko kakwenda. Me ta landa, eh? Mbo ka mu mpeve ti tubela na mankoka ngwe. Mpeve mayele, eh? Tata Kimbangu wasala yandi wamanisa. Bu nge mpe ta sala. Tata Matsoua wasala yandi wamanisa, nge bu ta sala. Mama Kimpa Vita wasala wamanisa, bu nge mpe ta sala. Kâ mbambukulu moyo, mu mina mi basa longa ni basa yirika, mitona mia nsimu mi tama zaba. Beto mpe tukono landi. Lukaya ludia nguria nkombo ni ludia mwana nkombo. Tuti landa lutambi lwa bakulukulu beto. Nzila yi bayenda ya bawu, beto mpe ni yo kwa. Kâ wa basukina bawu, beto bu tatiri na ngolo. Yoka muna, yoka. Tabi twendo kuna ma ntwala. Tuta wisana, eh? Bwabu. Bungu beto na beno, batata bakaka batubutiri na bamama ka basira zaba batsonaka na batanga. Ka buna ko? Ninga bakaka bazaba. Mbo ka nge kuzeba mutsonaka na mutanga ko. Ambo busiri. Kâ mina misala tata na mama lembo za mikanda ku losandi, eh? Mayela mana bulongela bawu mbongi. Masa kulongosa tata na mama lembo za mikanda. Mayela mana bonga mo. Mboko bu wele ku nzo mikanda, bu wele longa mayela mana mpe ma mabote, bonga mvuka mayela mana, ni mo bela nge kimuntu. Ka bwa wa ko? Buna. Ni bo kwendela ku ma ntwala. Bungu mio mi kusongele bakulu baku, mu kwe mia bangula ko bakaka balembolo zaba zula nge. Ngati bampa lubuka, ni mu zuri ni wila bantu babansoni ko, oka mia zonzela. Bonso basiri batata nsoni za buta nsi, nsoni la buta nsi. Binsamu bio bia beto, bia lusansu lweto bu kabongele wele batêla mu lumputu, monekene génie. Nsamu ka bia kulu bia bokulu kiri ko têle mu lumputu. Monekene génie. Bu lutala binsamu biandi. Eh, bo bazebi compte zandi na bio bia, soni bia kasa, bia beto beni kwa bia bakulu beto. Wele bia bangula, ngati bazaba. Nali zebi sili data ndumbu tia wuti. Keni kani ti romain, kani ti hébreu. Aka ba ba inspiré mu Bible ba nani? Ambe ni ba. Na ba grec, na zebi ti grec. Tala ni Bible ko da dukila. Na nsambulu catholique ku ya yilamana. Ka tala turu ti ku ko beto. Ndozi ta tambulila yo. Bawu babakiri mayela mana badingiri malongana mu ntoto nsi wa mu kaka. Ni basarila ngangu mpe ba nati mu ntoto ba kwitolo ku Lukongo. Kongo ba, Kikongo bazonzaka. Badingiri balongoka Kikongo. Ngati balutêla misamu mina bawu. Batoko zaba zura beno. Allez mia bawu, mizi nawu beka bangula, mu zuru dia beno ngati la wami. Ni basiri kutusisila mpe ti Bibila. Batusukuri mpe ntongo mia beto bakatuli mu ntofo zeto, bayinga se bia bawu, beto tweti mwendo buna ka tukwenda mpe mia beto bena mpe tukulumana, losa, tubongele kwa mia bawu. Bwabu tuka, ni mu lutumula bawu tuka, bungu bawu tumulu zaba misamu miawu, ni yetana tuka takwe, yetana. Bakena bingi babanzilaka mu zulu diawu dia timene dia tibutunga dia tata na mama. Bakena bingi, kani bu kwa butuka ti tabanze tieno mu zulu dia kata, babingi tumona mpasi tamana katula bamama bo, na batata ba bazebi, sansu kula mbongo. Bu kabanzila mu lumputu, tsono ka tsuka mukanda mulari kaka, mbo ta konta faute. Ka bu kasa mu lu français dictée zéro faute. Kata katsonekana mu zulu dia kata. Mbo ta kaka kabatikila, kazebi ako. Bena ngangu zo ka mpe bakwa be musi mwa, eh? Mu Mangala mbo katsoneka mu kanda. Na lumputu na Mangala, mbo ta katsonekene mu Mangala, Mangala twalu twalu mbo kakwendela, mbo katsoneka nguria mu kanda mpe. Tengi mpe nsayi kubaka mu lumputu. Bungu, authenticité bawu babakula kwawu. Ka beto na beno bu tulumbusaka ngolo. Nti, longoka zulu dia nzenza, zaba zulu dia nge beni. Bala beko ko Congolais d'origine, tata na mama. Tata Congolais, mama Congolaise. Zu mpe dimosi tata, tala Malari, tala Bambosi, tala Bateke bena, tala Bakoyo, tala Kabana, banani, Babembe, Badondo bena. Tata na mama. Ka espagnol ya kazebi. Anglais ya kazebi. Matu ya kazebi. Ka zulu dia tata na mama. Asiki. Ka nta sa mama ku sosa ko nde mvwa kwe. Zonza kata kwe zonza. Me ta landa. Ka mazu mane mamingi kazebi. D'ailleurs, bende katari ya zaba ko. Ambo nkombo ya nani? Ya mama? Ya tata na mama? Ngeta, nkombo ya bawu. Même muntu bayeka mpe na ngulu na tindongo. Meri ta landa. Mwana kazaba mazu mamingi bwa bubote bwena. Ka zu dia timeni zimbakana pele, bu tomo tala na ntete kafweti toko zaba. Ya. Mboko mo makaka ni muzu ka meka kuzi. Yizi ni kasa ti Chinois mazu mamansoni ma le monde ma kazaba. Kazena ntondo ko, bubote bwena, ngatu be sansumuni. Ya ba ka baluzonzela bubi ko mazu makaka. Wo balari ko mbele bandombe kwa beta bazonzela mu Chinois. Kansi nge ni nguria wa tata mo kuba, wa. Zu dia bawu dia zebi. Buna, tazabeno lusansu lweto, eh? Nsangu lumwene mbo ka tio tieka tia kingunza. Kani, matinu ma beto, kubele bambuta za bantu, maluketo mabele ku bamama vula vula. Ka luwiri, eh? Mboko batata, eh? Ni mo kwe bubu, eh? Ni mo matinu ma beto. Lusansu lweto lwena, balukatula ka bwa ko. Mwena lubonga balukatula lusansu lweno. Bitezo bio tudumukaka, bio mpe lusansu lweto lwena. Tufweti dumukaka ngatu mu sikamasa ndunzi kilunzi, nitu batomo wawana, c'est pour créer l'harmonie. Mu sa équilibrer énergie zozo za extérieur na za mu nge beni. Fusion yi banzesele Mputu ngatu la zaba, bongo beno be fusion yibaka. Luwawanu lwena. Mbazi zo zikotele wo, mu wusi wo wusi na énergie ziri nawu. Na énergie luvukase beno, siri former l'âme du groupe. Bo bu tadumuka, bu tadumuka, bweni, sikamase, nge mpe tambikiri. Nsangu lumonaka mbikuri. Bu kabele mu mpeve bitezo, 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 nkale, nge ta, tata, batata na mama nsini na lemvo. Batikiri mu zonza bungu waka connecté. Waka mu luwawanu na zimbazi zo, ni nsangu kaka kumuturisila, yo ni mpeve. Nsangu batata na mama nsini na lemvo ka nta tsala mpeve. Wamana sa ti, mpeve ka yi kubaka kir, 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 la kutela, kir, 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 kutela kani diambu ko, nkono watiri naku. Bungu mpeve ya meno kubaka, ni mu zaba ti, ni mu sa ti luwawanu, ni sa kwa ti kabisa kukota ko. Ndunzi ya nge beni binamane mpe mu zonza. Ndunzi ya nge beni zietele, wizi hana nsangu, bonso nge wele kuna zandu dia Total. Même si lubaka kuna, mbe kusi tuhana nsangu. Ka ku zandu dia Total bele, wuta kala ku zandu mbele, zakale kwaku. Kuta kututela kani mu samu ko. Mba ku zandu si wule sa ku bombo ni ko, ni popi, ka bina bu nsungu ko. Tuhana nsangu za mio misiri mona kuna, ngatu beto mpe tayangala. Ani bwabu. Ka nge sikukiri, sikukiri kani tima kati monekene ako. Nge mpe tika kwani tikoni tisiri naku. Kani vutu yula, nkabo nkono wena ko. Mpeve lendi sa mpe kusikukiri ako. Ka dumuka kwa kubote. Kwa luwiri, eh? Dumuka zibuka kwa mpeve. Mu bungu dia nti, bo bu ta diata mutoto bubu. Nata kubenda ku nti, ntima ntoto. Wata nkumbu nani, mu lumputu, magma. Ntia kutusikamaka. Ndeni ba mukulu kumosi nsikamane. Meri ta landa, ndeni ba kunsikamane. Lutambi, lusikamane, lwele muna ntoto. Yandi wo kwena nsuku na mu kusoko ni benda kata benda. Mboko munangu ke bu mwa mpasi, babuna ka buyela mu dumuka yandi bingiri ku benda. Nge mulenda mu konda ti tinza tila. Tabi, ni mu wusi wo wuta ku benda mu nti, diata, yomboka. Beno lwasa mikanda, bo ditaka. Bazonza loi de la pesanteur. L'attraction et puis na matu. Nzuje ka ntibi kwe beto kwe kani bona ko. Mitanu. Buna, nge mu naka ye bubu, ngolo zazingi zitombana. Mu dumuka mu nanguka ngolo zazingi zitombana. Koka ka kuna mpasi ko. Bakwa mu, betsuka wuzuru malante wo. Mbwa dinga, wasimba nsongi, mandala yoyo. Pa ngambe kulera kuyoka na pa. Ntoto benda kwinga ku benda na zulu mu kunakisa. Ntoto ngangu zingi zika kubendela. Kwa mana lenda mu nge ta kwendele, tazaba se ka bo ngangu nge zitomolo toza, mu kwenda nga kunsuka kwe ko. Ni hana, mu tomba mu luwawanu, wamana bâ mu mpeve, bu tasa bitezo, bo bu tabati, ni sa ti mu tinyitu kabatikiri, wudumuka yeka kwa taba, wamana tomo kota mu mpeve, lendi kwenda mpe baro yombokelelo. Tala mpeve tomolo siama mu nge, bungu yandi lumona nitu we mu mpeve, mbo kasompola nitu yi kayivuta, mbo yibaka bonso lukaya, ni tembo kwa katana ta, wuka mu timbangi tia tembo. Buna weka bo, ndunzi sala kwingi kata sama esprit, yeka yisiri dominer énergie ya musuni. Nga tati musuni kwa we ngolo. Nge munangu kaka ni tezo eti ti asiki, pia. Bonso basaka, saut en hauteur. Wolo ti démarrer dingere na nzila nitu. Même 1 mètre 10 yo mu sota yo, mpasi. Kaba ka yo, tako, la geya, wele mpe ku 2 mètres. Yandi ngangu zazingi ze, nandi mu tenda tembo tio mu kwenda te muna mazulu. Mu mpeve, nsangu taka ti hana mpeve, bu kwikama mu mpeve, kulembanaka ni diambu, mbo kota ko tiya ko, ko talamane mu mpe ni tiya ti bu tasa mpe tiya ti bu tufwa. Mu mpeve kuna ku yaku. Sekele mpe vindumukini mpe ku yaku. Ka bu ba mu tinsuni. Ah, mu ba makaku wo ma bayokele. Tata, tata. Meri ta landa. Bungu tinsuni, bitini biandi bena ni suka kasuka. Ka mpeve kakota mu tinsuni, tinsuni ka tivutu zabakanaka ko. Bamuvwinziri, bamusiri ku nsalu nzunguluko, bonso, tuna ti scaphandre, yina ti, yina mu bakaka tiya, bata kutala ku tiya kena, kansi bakuzungiri tiya kata kota mu kati dia nitu aku ko. Leka bimpungu. Bankaka zeto mayela mo ma bazaba. Nguria zaba bazaba mo. Beto na beno tala ka tama zaba ko. Dia buna kwingi. Bunsuza bwingi. Sabu, sabu, sabu ka bwingi. Nsatu lembolo vutu sala na ngangu zina. Ka tamana sala ngolo mu kala ka makambu, bitezo bina nguria vundumuka bivutu vundumuka. Beto nsatu zilembolo salu, ngolo zingi tuna zo. Nge mona mwana muntu wa nkaka bakusika tati sika, ah, pili pipa feu, neuf bières nsiri nwaka. Nsayi kata mona. Nguria nsayi kata mona neuf bières nsiri nwaka. Bwana ni sibakiri lumbu tia buti. Bilayi kata singa samu nwa malavu. Ka bu ko tula ka bu tuza sambila lumbu ti ngati mpeve ya sala. Ah, mia mfatikidi. Meri ta landa. Mpimpa ya mukaka feu. Bumu ka nsa nganda yo bena, ka babwatolo kwe. Sina dia nwa. Kati nda la sambila. Buna ka yifwana 0 heure, 23 heures batikiri 0 heure 30 minutes. Bu kazonza ku muna tie ku suku. Nseka keka, seka. Ka mu veille mpe, ana kanga disu. Nsaka tiki, nsaka tiki, nsaka tiki, nsaka tiki. Mu buzengi ngolo zingi. Mu bunsungu ngolo zi wiri. Tavumbukeno ku tolo. Ka tuwiri batata na bamama. Bu ti tabeno nguria bantu. Tuta sambileno. Ntiangu bu tuta kwe se bu. Tele tene kono banyari bayizi kutuyayasa. Banyari bayizi kutuyayasa. Ka baba na mwa buntimi. Bayirikiri dibundu dia bawu ku kwe beto. Ka batele ti mitoto mia ngana twizi ka tutumani baka mambu mamansoni tabasisila mwa tima. Ku catholique, mwa tima tia balusisila tia luzebi. Balubongele lemba. Balubongele lemba, balusisili mwa tima. Ni sikola populaire. Bwanga lo bu luta bwa wuna ngonga. Kiringe, kini, kini, kiringe, nge, ya lwanga murebo. Ni mwanda mfefa siri kulu, sisila. Nga bebe ka bisiri bia, ngona du Père, amen. Alléluia, ha, ha. Ni kiri, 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 bia binsi bia baka buri manu tula mutofo zeno. Mwa ngoma ka balusisiri wo, mwa bwanga ka balusisiri, mu kwe bambukiri moyo ndambu kikulu tieno. Kuwa misioni, ni kuwa basisiri mu kwiti. Kuwa misioni basisiri mwa ndambu ya wuyo. Tako beto bangunza, ni mu tutete biabiansoni tubonga, hana kata batikile, kani ti mose katukatula, tioko. Me bu ni sa bo pete nge mbona yirika yo mpe. Ngongi mpe kenta za waga. Pete nge na bawo. Pete nge nsansi basikaka. Eh? Nsansi luzebi basika ngoma ya pete nge. Ya luzebi ngoma ya pete nge. Mwa ngoma fi mosi fi baka fi kari. Kota mwenda bonga sama lusongeleno. Kala kere tiko. Bambula bawowo. Bio ni mono masikulu meto. Ka bubu, nkorale bimvuka bia tikulu tiati. Piano kwa guitare, drum ka batasa, ngoma ka yisila ko ko, bambu ka yisila ko ko, ngoma ka yisila ko ko, kani tima ka tisila ko ko. Ka dibundu ye ni lupasuri mpe, yirika luyirika yo. Ye ni pete nge. Ngoma yi ku Kongo kwa yena. Bo ka beno lubakiri lulunzila ku nsamfulu. Nzembe disadi ba West Africa dilungiri kwakwansoni ti ko beto. Ka ya beno ko ta dinga ko la zaba kase kwakwansoni. Tiari tia tingi tieni ti timvwama tia beno. Pete nge bamutele nkumbu. Yo yele zakala tio yele ka basaka. Ni sa kwa tia fwa kwa ti. Zakala kwa kwa kadi ka kwa. Yele tio basaka. Imbo sikila kan. Bingoma ku Kongo bayirika yo. Allez, Bible luri mana losa. Allez, lubonga ngoma zi za mwatu, zi mprengete, mprengete, zi basa mwatu, ntia zulu. Na pe ha zulu. Ni zo ka luta sila timinu. Ka bia beno beni bita ba luwawanu na bumpungu, ka lukuri mana bia losa. Luwawanu bu tomo bela nguria ba, connexion bu tomo bela nguria beni. Lukuri mana, loka ba artificiel, mu miamiansoni bwabwansoni. Takaleno ka makambu. Bina mpe tabonga ninga, bungu mwene tukwenda muna bambe tuti nsayi. Ka bia beto beni ka tuzimbakanandi, ka tulosa. Kabula nkumbu talande? Ita. Bo luta ko seko no ngoma ka yo ka yimanga kandi. Bambu dio mpe ka dimanga kandi. Mikwanga mpe ka disila na mio ko mpe. Mikwanga mpe ka mimangandi. Lufweti bâ na bio biabionsoni. Bu kuna mabenge, lukotela ko bawu mabenge, kuna muna sa beno lukotela beno, beno bia baka lukuta bia simba ko. Kaka lumona ka bo luzangurila. Buna ni nguria mpeve beno beno yeka sala, kingizila mbo tikota. Timbongela moneka timoneka mu kati dia nzo, tembo mbo tivutuka mwamu. Mbuka beno luko bonga mandanda ma bawu ko, ko tembo ko tidukila. Nkaka, nkaka ko, gitare kiri sikaka. Ha? Bonga tuka ti santu winda vutu winda ka mu ta ku mona ko bakaka basikumuka mu mpeve. Ka be luguru mana losa. Takaleno mu timbangi tieto. Ka tuwiri, eh? Nsambulu lweto. Ka ko mpe ko kanisa sambila. Ambo ko kanisi. Meka mpe na matinu mu lusambulu. Ye! Matinu ngula kisalu meno. Bampana zana bala sambila ka lumonaka ko. Bula tika be. Kiri ki ndanga, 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 kata. Bota sa muna ni he. Ni monde bata ko. Ambo ka beno. Mpelo, bayingiza. Ka luta mona. Ngunza bu katomo lusikama kwandi. Bambu diriri. Ngoma ni yata ma kwenda. Ni sa kwa ti mpeve ka mu lunda wa lunda, yo ka mu ka yivundumuka. Ka be luguru mana fwila kwa, kwisa kwa. Mboko bu tasaka, bu tasaka ma. Dumuka. Bu dumuka, bu dumuka luwakwa, nuna mbangi za mazulu. Vindumuka. Kwa kubi, ka mu ntangu zakaka kwa kubutu kwaku. Bobo nti ka buta tumo bako. Kokele, buta vindumuka lulendo ta bongana nani, lwa ntoto. Tumu lwa lwata nge wa nsoni. Wuri mana lwata mu ntoto. Ala ta vutu tala ma wa dumuka. Ma vutu tala ka nsambasi, ilumbu lumbu mpungu yivutu kusakanana. Tuta wisana, eh? Tazabeno mitieno. Meno malanda mpeve bu yitomo salaka. Na mana tala talaka ni dumuka ko. E dumuka mpe mukuluntu mpe ko vutu tomo sala nguria matu. Ni tina nzeka tina, ka nzeka kwani mu mpeve. Bu nzeka mpeve tomo ku nzoka ngolo me nzeka matinu. Nzeka matinu. Bungu matinu bu ni nitu bu ni musa mbure matinu. Ndunzi ni sala ke kata sala wele shoni. Nge ta sala tinu we me nzele shoni. Timbangi, ni wo ti kasila mavanga. Buna ka lumona ti bakutula mbo bobo kani bwe. Yandi, mwana wu basasisa, wowo na mini na mvula ni wo kwa binkonzomokenaka. Kâ nge mwana wena mayela, bu zebi ti ka mvula, futu ya swama. Mamba, ni baka tembe mpe, mamba. Mamba kutula, mamba kudi mana tamba mu bima nsayi mpe yimu bakiri. Tala ti makayabu me mu nzo, peleko fufulu ye mori mu nzo, mwini bu tekele, kotele mu nzo duka tifufu siri ha mwini, nge swe mu mwini. Mama nsayi bu bakiri mwana wu, mayela we. Me ta landa, eh? Ni bobo yo ni mpeve, mpeve ka lukela kandi biba kutuma, telama, sebu, kusila mu mpeve ko. Mpeve mayela. Bo ka buta bâ ko ni mia mita kubumina. Bote we yaya sebe ku yami nga ti wabâ na mayela. Beno ntangu zakaka mita kutula tina ta tina ntiaba kumbamina, ntiaba kunziama, kubâ na mayela ko. Lumbu ti bakuyemi mbazi tukuyama, mbazi muna mbazi mbo zaba, mbo bâ na mayela. Kâ nge tina kwe tina mo kwa potela la. Ah, me wa kwa nkati taka nzebi ko. Aka wa tina mbo dukisaka. Beta landa, eh? Enda bembe. Boloka baka tima. Ya, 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 enda bembe. Kuboloka baka tima. Tata, enda bembe. Kuboloka baka tima. E ngunza, enda bembe. Kuboloka baka tima ko. Enda bembe, mboloka bakaka tima ko. Tabâ na ba ngangula mu Kongo. Tabâ na ba ndwenga mu Kongo. Lusambulu kingunza ka nako tutwa sa kwa bitezo tukada tukumpu. Mpasi bwiri kuna, bambuli bwiri kuna. Yo yeka kwa mbeta, nti. Bobu lumene mana sa bitezo mpeve bo katele. Bubu mpeve ziko takata kela zibikula. Lemvweno. Ka lutani bikula kwa makundu ma bantu na matongo ma bantu. Bwabu bikula keno, bwabu ku Mayombe diambu yimonekene kuna. Mpeve bu katele ti ku bukonzo bwa Lami, or ye kune. Mpeve ni zo tuka ta dinga mu lumbu tia wuti. E batêla maladi mata kwiza kwaku, bilongo ebi babukila maladi mo. Mpeve ni zo tuka ta dinga lumbu ti zozo. Ka luwiri, eh? Ngeta. Ka bene tala, buna batike ti kwa mu bikula kaka. Mama tela meti. Nge bakala diaku bakasiri batêle. Nge nkari diaku basiri batêle. Tata tela meti. Nge voyage nge basiri batêle. Ka mu kumona tabu kufuluka mbazi. Fuluka kufuluka ntamana. Ma yise tuka. Muno ka bu kutelama, bu kwenda bu kutelama sa matelisa miaku mia mansoni. Bu kupiota. Bu kubakuki. Ka bahana malongi ma bavukila. Hii, lwaza ka bakulumuna kuna. Nsa nkangu bantu bele wuli bana mayela. Baba yirikila kwa bena. Zebi ti kusambila kata kwenda ka mpata kata vutu kwe tomba kuna. Ka kusambila kwa kena. Mama nge mia neti. Me ta landa, kusambila mayela bakwe lombaka ma kimpeve, eh? We mabaka kuna, bu kakala ku nzo, bu dimbitila, bakusongele ku kati dia lupangu lwa kati dia misamu mitama yilama ko. Bakusongele mu kanda dia kati dia misamu mitama yilama. Bakusongele mu nsieno kati dia misamu mitama yilama. Bakutele ka bole ni sanga tila katuka mu mpasi. Yo ni mpeve. Mpeve ni yibikulaka misamu mivukila bantu babingi. Kwa lwiri, eh? Ngati mpeve yo nsamu nge beni kwa yikwe bikuri. Bantu beko bakabikulaka nsamu yandi beni kwa kabikulaka. Peleko bakabakisa na muntu, nsamu yandi kwa kamonaka. Bamama beko, nsamu ya bakala yandi kwa kamona mu kati dia nzo. Mbikululu yandi ya nkaka nsamu ya bakala yandi kwa kamonaka. Mbo kabikula, kabikula, nsamu kwa mia bakala yandi kwa kazebi bikula. Bubu na tina mbevo kazaba kani mu kakwenda. Bo yo tia mpeve. Buna batata na bamama, mulemvwe. Tabeno bazini ba kimpeve. Bo ka bata kwenda mu nzila, bakutele tala tiguma kaneke. Mavanga me hana mana masila mayela mbo va bubote. Tala tiguma neke, wamana kuwatela nkari watekaka makazu hana, bo yiba. Bo di buta kwe dinga, eh? Tia tima ni sanga tia na baka mi pata. Mu nza kata kwenda kaka butula, meza ma makazu hana. Tala tiguma. Ngele nge busaka tuka wuli tula, meza ma makazu hana. Wukana mpata watesi handa ka hendi. Bawu bo basaka étude. Bawu, mayela ma bawu, mu musuni batula mo. Mayela ma bawu, mu musuni ngolo zingi. Beto mu musuni ka tuvula na nguria mayela ko. Kâ mayela ma beto nta mavulu ngolo, mu vumu ti mpeve. Mpeve Kongo, beaucoup plus de visionnaires bena. Nya, ni le mona bantu babansoni, ni mio vulu ngolo. Mboko ba mfwana zeno tu bakaka, yandi bu kata bâ kwawu. Mu intelligence ba, mpeve ba mu intelligence yitomo sarila. Kata bâ kasimba ti, kasimba ti, pamo ka tibote ti, tiyilamane. Yandi kata kwe simba, kata kwe simba. Nge bu ta kuta mu mpeve kuno, wuri mana kutika biabiansoni. Bo yandi kata kwe simba, nge zebi ka ya kwe sukina. Eka ne bu kase, tukulu me titela, nge tima tieko ta yirika, ibu tiba, ibu tiba, ibu tiba. Allez yandi kabatike mu ko ta yirika. Nge ta yirikiri mane siku muterele. Yandi mu yirika tini muna makasa mvula nkaka, mvula zole. Kâ nge mu ntangu mosi mutele tima tio ka bwe ti bâ. Wuri mana mutela miamiansoni. Yo ni mpeve ya musi Kongo. Ya bungunza. Yita fwisila bwani. Yitu fweti tomba mu ntangu ya wuyi. Yitu bakulula mia yoka. Mia mbandu, na mbandu zi kwiza, ka bo tunesa ngati bubote bwabâ. Bonso bu banza kwa bawu. Ah, dans 30 ans, nsatu yi kwiza kwaku, basiri provision, basariri bima. Kâ beto twena mpeve zo ngolo, ka tuzebi basarila ko. Nkolo kabâ na yo ngolo, mwana wu bu kabâ na 50 ans, mbongo zazingi zibâ nandi, mulokele. Bo bu kena 5 ans, zebi ti mu 50 ans, mbongo zazingi zibâ nandi, mfumu yibâ mulokele, bo bu katiri na 5 ans. Mpeve yo beto ngolo ye. Kâ mu sakumuna mwana wo kabâ na 50 ans, misamu mia mbote kayirika, ta tomo ti mu sansa, ki mia tidukila avant 50 ans nga ta mona nsayi, bio ka tuzebi bio ko. Peleko ta tomo ku mu sansa, nga ti kasangula bunsungu, bio ka tuzebi bio ko. Kâ mu sa ti mfuna na ti, nsete. Champion. Champion. Buna ni bata kututêla ni ntangu. Kani mabundu makwa. Nge bu ta zibula dibundu, bu ta tala mpangi'aku na bu kata sa, dibundu dia mpangi'aku ta loka. Ngati bantu bizi kwaku, kwenge, kuna kabendandi. E tele mpe te mu tinsuni mpe ni nsangu za zibita ko ku mu natini. O yandi wa mpi we, o tala bu kasake bu, o tala bu kasake bu. Ka be kata kutula ko nge mpe bunsungu mpe ka butamba mpe moneka ko. Tio ni ti, yo ni mpeve yi ti kata sala ko beto, ya yinga, mpeve ya mbote ya yinga sa bubi ko beto. Timfuna na tintete. Takatukeno mu timfuna na mu tintete. Ngwala kamana yirika wo mbote, vutula matondo. Yangalala, bubote buta mona yandi nge mpe ni bo mona. Katala kata basongela ko, nsoni mbo sikukani mu nsoni mbo kasa bunsungu, nge ni wo wena. Nsangu mu zolo tê bu. Ka lumona kani mpasi mu vutulaka mbi mu mbi, nlemvweno, yi formule yina meni ntomo sikilila. Yi ni secret, tala secret batâka zi nta kuluhana. Bo batê bu ti, bakuhana bu kwenda mbata mu bundu eni. Vutu hana bundu diakaka. Ntele kwa yi batêla ya bawu. Meme mpila ko ni bakulaka wo. Beto batêla ko kuvutulandi mbi mu mbi. Me ta landa. Yandi bu kata sikuka, nge tala dia meso. Nge ti sila ngolo, mbi yo ka yitulani mu nitu aku, hein? Sa kwa bikaku. Bu siri bikaku biaku, mbi yo nti yisa, karila yi mu karila. Kâ nga wamana ya bwana, vutula mu karisila, ya yandi ngolo zingi, yi bâ mbungu yandi nguria kubamaka, kubamane musamu. Mais nge ngolo za nge, bu kuta, ndambu ngolo yi kadukisi yandi. Bu kutiri kwaku, kotisi bu dukisi ya nge, bu vutulu vukana ni yo kakarisi yandi. Yi vutulu mu kara mbala zazingi. Kela nge, kela bu nukubaka mbo zaba. Mulembo mikwa mita kwenda ku yandi. Mosi. Mulembo mikwa mita kwenda ku ndeko. Mosi. Mikwa mita ku karila. Tatu. Yo ni nguria arme. Bo kata ku wayila mbi, bo yandi beni patron. Ya yandi beni, yo kakubikila, kakuzonzela, kakutambikila, yi kumukarila. Yandi beni nti bio. Ame ngolo zena, énergie zena. Wusi wona kata zonzeka katuba ko nge ngati nga wamona mpasi. Mu wusi wo bu ta kwiza, nge vutu bonga wa nge. Tenseka hana. Mboko mu wusi wo kaka kavutu yika ma ngolo go, go vutu mu hana mavanga. Tata kwa ti ni wola, ni wa nza. La nature, hein? Mulembo tata Mampungu na wabiba. Tata kwa la nature, en général. Bungu ta sebu yandi. E wuwu, ni nani? Ni la nature, tala tata Mampungu, tala babiba bakukelaka na bakunwanenaka. E baba batatu ni ba nani? Nani wuna? Ni nge beni mu butatu baku, ndunzi, kilunzi, nitu, esprit, âme, corps. E neze nge esprit, âme, corps ta dukisa. Wele bwabana na yandi ya yimosi. Zeka za quatre. Ne ya la nature zeka za cinq, sa kumu karila, ni bo kalembo bwana. Ni hana batêla kati, il ne faudrait pas faire justice. La nature kasa justice, ngolo zingi ba. Mfuta masumu ngolo zingi ba, na bu nge bule wayirika. Tuta landa, hein? Mwivi ni kwizi kulaba ku nzo aku. Nge mbonge na mwana kwa kulu yawu. Bu kazaba ka, ntondo kulu Kongo bu kwe balu beki bitini. Nka bazabi. Kâ nga mwana mubonga ku bungu laba kwizi kulaba. Mububiri nkuba ko, tito tiaka titolokele. Luyalu ka mwana wazaba, nge mpe kanga baku kanga, tu as fait justice toi-même. Nge mpe bakiri mambu. Kâ nge tata, luyalu, tala mwivi wukotele za bonga muntu waku. Nge bale vutu kufuta mambu. Yandi wele timuka nguria, timuka. Tumene kundanda bunzobo. Question, biyuvu. Mbo nzonzele ngati ka bwa ko pele ko, muntu lembolo bakula. Question. Ngati ka tutumula kwa, ngati me tengama kwa ntengamene. Ka wuna kutu be muta zonza ni miamiansoni. Ngele nzonzela buna bu bakuri rimba. Lusambulu bolo, ka wuna kutu be kwa. Ngati nguria mpeve ko beno nzonzela. Ame ku matuka nsakale. Ka buna ko. Ngolo zita zonzela meno ko beno zita tuka. Beno tanga lubela ko, meno ngati tokola bu nta tokolola. Ame ntu vimba ta kumvimba nsala zimbakiri bungu beno nta mona. Bo beno zamani tala malwendu kono ka meno vutu zonza ka. Ne bu ni moni mpe ni ntangu amona bantu na tisa, nzo, ni profil nte katasa, na tomo tokola kwani. Ba beno ngana ni bo lutelele, ni bo luzonzele. Matondo yandi mvutu ya kakele, bu singane kwa. Totoko no pusi. Ni muzolo kamba bwa we buti nsi. Batata na bamama. Ka yena faiblesse ko, hein? Ka wena nkunu ko, wubizi kusafula, wubizi kutiaka, nge ni tela kwa telaka. Ka wena nkunu ko ndengo, ni ngolo ze. Mazono wana tsonekene balendi Facebook. Devenir doux et calme, ce n'est pas être ignorant, mais c'est un numéro de la sagesse. Facebook mazono bia natambikiri. Devenir doux et calme, ce n'est pas être ignorant, mais c'est un numéro de la sagesse. Ka nzola ko nazonzaka lumputu ndemvo. Kala meno ako, meno sa milliard tiani kwe zonza. Ka ntangu zakaka mu kwete mwa nsayi, ma fair play, eh? Tia tuko beturi. Bungu bakaka babanzaka tia laro kazola buka kazeba lumputu, ka musamu ako. Kabika ko mpe ya fumpa. Kaka tazula ko mpe tasimba biki. Buna batata na bamama, ni muzolo taba we buti nsi. Takaleno kama, gambu. Tabakuleno, lukayi lukangamanaka, ha? Mungwa, lusansu lwa beto ntalu lwena. Lwayilama lwena. Lwayilama lwena. Lusansu lwa beto timvwama tiena. Nsaku, Mpanzu, Nzinga. Bonso batele kinlongo mazayu, mayala. Nguria bia ntalu biena, nguria bia dema biena. Tamana bia bakula kani mwa ndambu kwa. Bo ba muntu wa luswaswanu a luselwa, ha? Ntete kuba kuyitukulu. Kansi ni zingu tuta kwe yenda. Ambe kuteketela ndi tandi tandi mu munwa aku. Samuna samuna ntangwandi. Mbandu, mbandu na misamu miandi. Bakula kwa mbandu yo. Tia bakula misamu mu mbandu mo. Tia kela, tia fwanisa ntangu yina. Mbo kwa songa mavanga. Bo batâka ti l'opportunité du temps. Ka tuvulani kwe yôkese ntangu. Ka tutekelandi, ka tulandelandi, ka bwebwe bu yiridi. Tukweni beka bunsinsa. Nsangu batulongele bunsungu. Kimuntu, kimuntu mu muntu kibaka. Mboko ni luwawanu. Luwawanu bena beno bantu. Luwawanu na bio bilembo monekaka, mena mavanga, ma moko ma tata Mampungu Mpungu Tulendo, biabiansoni ka tumonaka bio. Ka bio ko tumonaka bio ya ntalu yayingi, bena vumila dingi. Na beto bantu. Tawawana, tazolasana beto na beto, tuna nitu. Tawawana, tazolasana na bio bilembo monekaka, bikutusansaka, bikutusikamasaka, bikutuhanaka luzingu. A tembo namonaka tio. Namona ndunzi. Kani mu nge beni ndunzi aku namona kuzebi aku. Mwela aku mpe kuzebi aku. Ni tulendi tala, mulembo ni bu bwena. Mboka ni bu bwena, abe nsoma yini. Ka tatala mwela aku. Tatala ndunzi aku. Tatala esprit aku, tatala âme aku. Ka mu kati diaku ni mo bina. Bu ka bu twa beto bansoni. Muna muntu katala meso mandi. Muna muntu katala mbunzu andi. Taseno exercice. Muna muntu katala mbunzu andi, bu kata mbunzu andi kanti be. Bu ka bu tweka. Ka bu bâ mu mpeve mbo tala mbunzu aku. Meri talanda. Bu bâ mu mpeve mbo tala na kosi diaku. Bungu, mbo duka ebu, vutulu kuti tala, mbo zaba. Bo ni bu ka mu mpeve. Ni hana batangiri nkunga. Tala bidimbu mbo talandila kwa mu mpeve, kiari meno. Oh, nselulwe. Nselulwandi ebo wa lulendo, kiari meno. Oh, nselulwe. Nselulwandi ebo beba ngunza, kiari meno. Oh, nselulwe. E tala bidimbu mbo talandila kwa mu mpeve, kiari meno. Oh, nselulwe. Me talande. Tala bidimbu talandila kwa mu mpeve. A ka tiari meno. Mbo ka tiari tia nsi. Bungu bunsana bwa nsi bizi nani wasa? Mbwa. Wasa bu. Bakulongese mayela mo malembolo delakana ntari, siaku nge lekele maki minu. Ni hana batangiri nkunga wu. Balukene nzongo za busatana. Bobo lulekele meno mu mbonga zo, bala bani, kali ngena mona, bibinu keno kwizezele. Ah, bala bani, kali ngena mona. Bibinu keno kwizezele. Eyo, ye, balukene nzongo za busatane. Bobo lulekele meno mu mbonga zo, bala bani, kali ngena mona, bibinu keno kwizezele. Ah, bala bani, kali ngena mona. Ingeta. Batukeni nzongo za busatana, tulekele minu mu bonga zo. Biminu bieto. Bungu ngunza bu kalembolo baka kaminu ya yibote kata mona meka nangula ngunza ku kwani ko ya tobela. Ngunza bu kalembolo bâ na 10 000 ta salo mu poche bu kaminu ya. Kwani ko ya tombela. Ni mwamansoni ka ko punga ka ngunza. Nse kata kwe tombe, 10 000 sarilaka mu poche. Ngunza. Eh? Kaka ta dinga ko kaka boka kani makaya mandi, mankosa ke kateka ka mpe nsa ka basumba ka baka, kani ka kuna ko. Eyo mbeta nsi. E, ange. Ambe kulu tia bonga, akanga kota kota dingila mu nzo ngana. Waka nani? Mwivi. Kulu tia bonga mu nzo. Sa tiani, kaka tieni. Takula ni manti, ni manti ya. Ka beto ni ntinu tuka ta kwenda ni fota tuta fota. O ngunza. Tingunza tiri tia sisa ma, la, tala ku kaka ta tia sisa, o ngunze. Beto mpe ni sa ta sa manima, a ngunze, a ngunze. Tiari. Nkunga bateke. Tiari kwa bantu babo. Bawu ka bazebi Mpungu ko mu bunene. Bawu manima bakala setela kwa mfumu. Tiari kwa bantu babo. Bo bahana milongi mu longa babo. Ka bawila ko. Bu kahana mimbikuri mu bikurila babo. Ka bawila ko. Tiari kwa bantu babo. Taleno kono nsamu wa mpila yo. Taseno ngolo tavumbukeno ku tulu, eh? Tulu twa mpeve. Musi Kongo mwana ndombi tulu twa mpeve kabwaka. Mwe buta tia meso. Ka gu mpeve tolo. Tala ngozi wamana za peza. Ahwa. Tolo. Nsamu wa mbote wukwiza ko beto na beno tatika tolo. A tolo bika meno. Tolo bika ngunza. Tolo bika mwana Kongo. Tavumbukeno. Tadiakeno nzo za nunga tabwaka meso na makazu. Tabâ mitu mia kome misungamanaka mu kwenda ma fitu. Ka beno bu lubâ ku tolo. Bo zabila mpe fitu maku kumela. Ni yengola kwa kwe, yengola. Lusansu lwaku lwayenda kwa zaba kwa. Ah, mi ta vutu kuntala ko. Ni yabakana ku dieko. Ni buya buya. Diri buwa bo bata nkumbu. Buzengi. Bubulu. Ko bwe. Ah, beno. Baba buyaka bunzonzi ka baka na silandi. Balongo tukwamane. Ngeta. Ni muzolo tabo we butinsi, tabe na mayela. Tabe na mayela. Tabeno bantu, eh? Lusansu lwa beto na nguria lwa lubote. Talonkeno kinzenza kia kibote. Ka tatukono longoka ki beto beni. Tabeno ba chercheur ba beto beni. Tala tata ndoki yena, mama ndoki yena, bakala aku ndoki yena, nkento aku ndoki yena. Tomo mu sungamana wazaba mayela mo. Ka wiri, hein? Bo mu sungamana wazaba mayela mo. Bwena mu bakisila ngatu, wele kafinaka bantu, kaka yirika nsamu mu bote. Bo, tala tieno kono muntu bu kata duka mu mpimpa, tingandi ni ko bweta laka kafwa. Bo, tingandi ni semena accident mpimpa yi bota seka nsabi ka bota sa yandi mweni kuna ba mu tapiri. Meta lango. Ka camion kata mu semena mpimpa yo ngatu camion ya mu tapa. Ka we nandi mpe kendi kwandi ku kinkala. Ambo ta mu semena ndo ka camion mpimpa nturisa ku kinkala. Ngatu, talo. Ka yi ku mu tapa ku kinkala kata kwenda, semene camion ya baluka mu nzila. Ka nkama yita mu manga mu, mbeke tala 1000 francs tikiri, 1500. Yita mu manga mbaka camion kuna. Kata mu sakumuna kayirika camion yo yuneta kwa mpimpa mpasi ku kinkala katula. Mbo kalemba ne. Ka bu kasa baka âme yo, mbo ka kwa Yesu yaka ku Kindamba. Tukiri ku Kindamba, wizi mu bonga mu neti ku Kindamba, mu mpimpa yo ni kuna ka kumudila. Ka tia mutela, meno ku Kindamba nta zolo kwenda biye, kani ka kuturisa kuna ku Kindamba mona nsayi. Mio ka biyila mako. Ka tata barula formule yo ko. Wolo kata loka, tse yirika kwa bubote. Bonso wuta kwa musamu wa Air Makana. Buna l'ambassade de France ka yikangama ko. Bu luwisa tala avion ko ya kotelaka, tala ka ntia wuma, avion ya wuyo. Bu lususu bu kaloka ku Mputu. Ba ma wombele ka mabwiri yako. Air France ka yikangamana. Balokene buzitu. Kani beno kani. Wo bakiri mpata baka sa voyage mpe lokele. Kendandi. Oh, ka beno boko alwe. Bobo ka tata nkari kano musakumuna, kabaka babwingi ngati kasasa kanda, mpila kwa ngana ngati kana kwenda, tia mpamba kakuhana kani. Kokona ta ko kumukokona, tala conviction mpila ya wuyo. Bu kata kwiza ni kokona kata kwe, eh? Kokona ngati bantu balomba kuzisumba bu tia bwisi. Timinwa. Ntangu mwene ka kumu kisaka sa, aka mwati bio, mwati kani, boutique sika yita sika bokwa. Ka ku mukutela tio, kokona kuzi kokona ka tala busingani. Ambe ta boutique mosi kwa yeka kata. Tizela sakumuna mpimpa yo bu lukwiza, luliteza, ni bisi bu lukata yiza keno. Yiza keno boutique ya naka ngati kata na babu bote. Wele wa kokonaka yiza sa misimu yikwizila bantu. Wutamona kuti babu bote bwingi. Bungu wuta kwe sa misumu kwizila bantu. Kamana ku loto, tingandu wuta kunsakumunaka, bantu kata tambila bi basumba ko me. Nga bu kwiza muni ntaka kwenda kwa kere loso ko. Kâ nga wuta kokona ku loto, mpe kamana bâ na ntu wa mwasi, tingandu ta kokonaka buti kani. Munu wisana mu mwini. Oh, muntu. Ka wuta mpe ku défoncer ko. Tabeno bantu kwa luwiri, eh? Bonso mbe bu nsiri bubu, tata ntu nzikiro nga bu kwiza ngani mamba kwizi fukaka. Mpimpa wizi kokona ziku dia wudio. Mbe ku mwini mbe bu kwiza muntu wisana naku. Ambe numona ti, ntia kata sindikila ko, namana ku loto tia kata pusa, ka munu vumbuka, tata tingandi, mama tingandi. Mbote, munu kwa na buzitu. Bungu nzebi ti, diandi dienga ta dinga musandu, nsamu wende kuma ntwala. Namana ku loto lo mu bubote, nsayi ya yi. Kâ namana ku loto lo mu bubi, muntu mu kwisana ngene meno, mpasi. Beto na beno bisambiri bia lumbu tia wuti. Ku mbanzulu zazingi za zibi twenina. Kota yayingi, pourcentage yayingi. Tilwa tiatingi mu mbanzulu za zibi. Mbanza zibote za fioti kwa zibaka neto. Mu loka ngolo zazingi ze neto. Kâ mu sakumuna ngolo za fioti. Tabaruleno bio. Ngati l'Afrique yende kuma ntwala. Tala tieno ko ni nzala bimvwama bia ku nsa mutoto beneto. Wala zeto bimvwama bio biabingi. Nga beto na beno nguria mpandu zeneto. Diamant énergie nandi. Coltan énergie nandi. Or énergie nandi. Cuivre énergie nandi. Biabiansoni bia ku énergie zingi bena. A beto tuku nga nguria ni énergie zingi zeneto. Nga tala lemana kani, uranium mpe ni kuye. Nga nguria lema tulemaka, kani nguria sakana ba kutusakanene. Ta diambu tia baka zoba. Kâ yantu weri tizoba tiyeri kwa mu lubula. Walosa nkumu mosi londa nkutu. Kâ beno losa kani losa ni dila, lutenge mpe mukunga. Ah, beto ni bana ba nsana ya dileno. Ah, nkunga mpe wusingani. Eh! Bunsana bwa basambilaka. Bunsana nwanisa ba nwanisaka. Kâ beno balu vutu kwe sambila. Wamana bela, kukana kandi nitu. Tati malaria ngene meka tunandi kuko, duka muna duka. Enda mu tuta se monga ti ane mpe ka kazaba. Pamona mo ane nitu tumono kusakanana. Tani zolo fioti mama Mbemba. Wukoto mama Mbemba yandi bizolo. Kamona ka mama. Kusakana. Bukulu kwa. Bukulu kwa bu tasa bo. Buna batata na bamama. Tatuntumukakeno mavanga malembolo ki salu. Wamana lota ndozi mbala mbala siri. Ni ba 2 heures du matin, 3 heures du matin. Baka nkesi kutolo vundumuka, enda yobela. Boko ta dikisa tisambu. Mbasi mbo kavutu kala ni kusa mbala mbala. Kâ nga bu tasa mbala mbala, bu ta vumbuka. Kuvumbuka ko mpe. Kuvumbuka mbasi. Ni moko yaka mpe moko tsoka moko sambila. Wala mpe ku grotte. Yi! Mo mpimpa kwa mo dikita. Kutina andi tala mamba ku mbazi kwa me duka, ku mbazi enda yobela. Bo wuta yobela na kanda diansoni ku mutima, tia dikisa tisambu. Yandi kuna kambu na wisa bu kambu ka sa regretter. Kâ beno moko lukwe niongi. Bakwiza diata ku malanta vutu benda dra, vunga tu kanga ba, ngi ntula ku tolo. Ish. Abu ka diata ku malanta, nge duka bonga mutoto fuka ku malanta. Kavuta kala. Ka luzeza kandi tala ti ntantu wizi kunika. Sa ka wiri ya? Ngeta. Nkari bu tata ka bu taba ko loka, bata loka. Ye kaka teka tomo loka. Yandi tomo vwa nza yawu. Me mpe nungula teka mpe ni teka. Nge mpe ta musongela. Bu kayirika, yandi ka kwizi loka nge mpe yirikiri. Ka kwizi loka yirikiri. Yikoka taba buba ko. Ntangu zakaka. Bu bonga tala ka nsa bima. Eh? Saka mbubu ka enveloppe za kaki. Ah, mora loso, tula kwa mutoto mumba zika kani. Bu sumba kwa keri tatu za loso, zika zaka sa kwa mutoto, bu fuluka kwa kani. Kadi bwe taba kanso beka kai, kuma ni makaboka ta kwesi. Fosu fuka te bala teka milongo, ko tola tala nzande milongo. So carte za mpamba kwa ze. Nge mpe saka zaka kama ndeka fotika. Ka yandi ta kwiza mambi, yandi ta kwiza mambi kata ma fatika. Nge ta sala bubote bingiri fatika. Wo ta ku kuma tala ka fatikila, nge bata kuma ku fatika. Ba wiri, eh? Tisambiri bo kasila raisonner. Ka lutambula kanti me ndoko banta. Ka lutambula kanti me fina baku fina. Ka lutambula kanti me ndia baku ndia. Kalakeno kweno. Ku ndozi mpe kalaka. Bakwizi ku fina ku ndozi kala kwaku. Batike tuka mu sala kambo kumona ko bakutina kaka, na bandoki. Batâ ti, ah, yandi mu mbindamana ntama na wele. lemisaka tiya mu kati dia nzo aku. Ka mu lenda mu lemisa tiya, yoka masumu, kuna banziri masumu. Kuvula ni bampe mu tifwefwe, kuta loto ndozi simbiriri yo. Bena mayela nde ngwe. Ndozi ndotolo ko, wendele muna ndozi muna. Ndozi bitini babingi ze. Bakugeni nungu, za bwaka, za yoya. Bo zita zolo ta. Nungu bakugeni ku ndozi, za bwaka za nsoni. Bo zita zolo ta. Tutondele. Bweso tata. Tutondele. Mbuta muntu bweso katele. Toko ne zonze. Matondo. Lunungu, nungisi mu, nunga nungu ni en fait. Nungini. Wakabo, wakabo. Wakabo katele. Toko ne zonze lemvweno. Toko ne zonze. Toko ne zonze, beto bansoni mpeve za neto kana muntu lo muna, ndasi sa mpeve anu ku ntia mfulu. Badukisene ngabu yi. Tayuleno mpeve. Yola, yola. Aya Mbemba. Yola, yola. Aya Mbemba. Ayola mpeve. Aya Mbemba. Ayola, yola. Aya Mbemba. E nungu ngani nsie. Aya Mbemba. Ayola, yola. Aya Mbemba. E kota sioni. Aya Mbemba. Ayola, yola. Aya Mbemba. Ngeta bu tukeri tukotele sioni. Nungu ni nsie. Mbuta tele ti makabu. Nungu. Makabu. Nti batele kuna. E kuna makabu mbuta ni tele ti bweso. Bon, ni meno ndotolo ndozi yo. Mvutu tatu mbakiri. Ntia mvutu ni simba. Ntia mvutu ntia kasimba mbakiseno ko. Donc beno me ka lutala nta sa théâtre ka. Mono si beno ka lutala conteur. Ngeta mama. Mama makabu tata. Makabu, eh? Mama wele makabu. Toko ne yende. Mbo ka tusingasa makabu. Na bweso. Na lunungu. Mbo ka tusingase. Toko na zo, yenda kutu abo watelega. Ni bu yaya saka musamu wako, ni bo wena zonzeleke. Toko ni zonze, lemvweno. Tutondele. Lunungu lwa bwaka bizi luhana. A mfumu, mo mwene bambuta. Mo mpe mu nzila mwana toko mwa singasa. Mboko, ni kutubela mu tinima mpe parfois tia, mu ti lunungu yama luyama. Nati bitini biza kota mpe bia mpasi ku nge, bibona mpe lunungu. Bo kabele ni fita lotolo mpe muna, mu ti mbangu lungu tini biza. Ke wena landa bunzonzi yo. Ngulu bulu simbirilaka ndozi. Yandi ndo muna mebe ni lotolo ko. Wuna mfumu, beto mbangu za zole, zena, wabela mu timbangi tia muna muntu, bela mu zabula wo ta bangula, bo zikwendela mu mbangu, kwa tonga sino. Talandeno bunzonzi lemvweno, kani kumo tatu mono haba. Beto nso zonza tuzonza. Batata na mama nzonza. Tutondele. Ka nungu, bo kabâ mpe na titini, tini ti, bo bakwizanga mu mpimpa bakwizomanga, lendi lwasa wawo, yandi bo katina mu vutu kwiza. Bonso tifwani-fwani tia basaka ku mwatu, ku mufwiri. Mufwiri bo bu kata dia, tabi abâ lunungu. Tala lunungu kani, surtout ya bana ba mpimpa, buno ko yandi wuna, wabakabane bitini, buno bu kakwiza, bu bakwiza nandi kintwari. Bamulembo dia nandi kintwari, fo tabi basa lunungu wandi. Buna bikandu? Ingeta. Mboko, bena mpe bikandu ku bo bena ti, bwa tukwe moneke mo ma kwe tsatiki, ba tseti wu ngulu, wu ngombe, wu teka kwandi kata teka, ngati muntu kalombo kwiza kota, mwatu mbizi ya wuyo, wu mulombo kwiza yuna, bo kabonga, tikandu tio tia bo kabonga nungu, bo katula wo ngati, mangwa mambi kalombo kwiza kota buno, beto buna, zabiro batata na mama nchilende. Ingeta, bu ngiena nganga, badila mutima mwana ngoma. Kesa nsweki, wazibula kuna tona kamika, mkimbangu, nto tsulo kumira. Ta mfumu, bonso maka mole bambuta. Lunungu, beto bala tusingase. Bwena ti nunga, victoire. Titini tiakaka, bakuri ntieti, fweni bâ na tibakala, fweni tita bonso bakala dia nungu. Fwe bana na kikesa. Na kikesa. Ni wo ti tutenseka. Na vema dia, na vema dia nsoni. Zon sele. Bakaka bwe. Tutondele. Mu mweleke tata Mawono, lunungu mu bitini biole lwena. Kâ bonso mfumu bu katêle ti bizi lwa kuhana babwaka. Nungu kwa lo, bo bu tala tia, ni hana batêle ti bitini bie ko nungisi. Bungu bitini mu nunga mpe bandu dibaka bwana kakunini, bu tiri yelele, yibweki nungini nge beni ta bwe za tie. Kâ tio ti bata kwizi kuhana mu hana monso nge bata sa tala bu wena. Ni mu zolo ta ntangu zakaka tifu tiena ku tia miangu, tie mu kati diaku. Ni tio bata kusonga ti tala titini tie mu kati dia nge, tifweti dinga wabawula, tieka tia yela, tieka tia bwaka, dinga wanwanisa tio. Beto ni wo tubakuri batata mabishiro. Nkunga mosi batanga. Mpeve lutomono ya dimbanga, tika ya wa kwe ya ye. Ah, mpeve lutomono ya dimbanga, tika ya wa kwe ya ye moni mambu e. Bungu tuyasa makanda mamingi beto bisambila. Tumwangasa makanda mamingi tuyasa mpe bantu. Ndozi ani kasiri tambula ni ka kwa beno katambula ndozi. Ka wizi ne ko nge ta mubangurula. Na beno mpe lukwese biminu. Ka yandi nda bangurula Yesu bungu protection. Ka ku nge ka yibela ya protection. Ya bikandu? Ka ku nge kitio ka yibela ya bikandu ko. Ko nge tio, ye nungu nuyi, bele peleko ya vema, yibele. Tia zaba hana zu dina didelakane dita kumu tala ya. Yandi lukwiza na ndozi ya nungu zibweki. Yandi mpe wizi na ndozi ya nungu zibweki. Kansi ko yandi ku nkesi kena. Nge nkesi zingi kwe, baki bika nkesi. Kansi ko yandi musamu kata yirika nunga ka, nunga. Ka babole mu nungu bizi bazonzela. Nge ta zaba swasikisa. Mabengele. Zo ni ndozi tusilaka ti minu? Na mbikulu zi tutalamanaka. Mpeve dimba ba, dimbaka. Songele kwandi, ka kuna ku banguriri ntia batâka ti le discernement. Batêle mu lumputu ngatu lwa tomo zaba. Tia sa discerner nsangu zo zi bakiri. Bwe zi ta zolo têla na nge, na yandi, na yiwune, na yiwune, na yiwuneke. Me muntu wo ko bantêla, nkesi zazingi zi tukumbaki. Ka bizi mwana exercice. Bonga lunungu lwa nkesi, mbo wa za ku nalu, wa bukuta lu. Un exercice. Nge mwana muntu bole mo bwana. Bantêle nkesi zi bala nge mu nwanisa zo. Bonga lunungu lwa nkesi wa bukuta lo. Allez ni lengoka. Ka un exercice wa mugana. Nge ti ndasi. Matondo. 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 Baba mfumu bwani bwanaka, titezo tibana ni timwisa mpasi tia nkesi, wuti tula mu kobuka mwa mpasi ziba. Ndi bonga bilumbu bitatu, bina bitatu. Ka nzo ni mu tivulu kumbakisaka, mu lembekaka. Bo tu nzo ni mu bo wista yaya, wista yaya, nta kanga na kati, nta kanga bwabu, ni mona bwa kwe bantu, kwe bantu, kwe bantu. Nta mona, bo ku musamu kudukisa. Tata rebele na beto. Bu ka nini kopa diandi. Bu ka kwizi tula wo. Didiebeka ya nsungula buyo. Mwamana manga lunungu lwa mukaka, lendi bia losa. Kufingiri, mbokele tsunga ya ta nwina kwani. Losele betele bia matanga. Kuzo balamba. Donc, yandi sungula buyo sa na lunungu lwa nkaka. Luyiri mpe. Bu ka tete kadia, ti katoko tela lunungu. Ni yana nsunga yana kiri zakala, bu kabonga lunungu lo. Bu kasamunwa. Ka lubela nkesi ko mpe bakiri mambu. Ka lubela nkesi ko bakiri mambu. Lweti siri mo. Bu kasa lo ni ta. La! Ni buna, ni dia ke kadia. Dina mpe wara muntu. Ndalala. Lunungu lutoko mu baka mu nwa, ni zaba kazebi ti dia ke kadia. Fweti tabila bankesi. Dina mpe wari. Ni muzolo tebu. Ndozi tambuli. Tuka ntuku kwenda nayo ntinu za zi, yenda yidibitiri. Mpeve kusongele diambu. Kutuka nu kwenda nayo ntinu za zi. Lendele wutu tata Malanda wiziri. Wukiziri. Ka nzila ko kayele ko, kasi ku ngana mbote ka wele nzila mosi ke. A nge kwa nsi ngana mbote nzele. Ah, tata Malanda mwene ke. Ngana mbote ka wele ke mu. Ka nge nsamu naku tazu landa besi. Ka nsi bu ka kota kote ka tata Malanda. Ku tata Malanda nse kasongele nkumbu kwa. Landa nzila yo yita kwenda. Peleko tata Malanda bu kiziri. Ama kuma keti kwenda, a kani. Nkeri kwani, mpasi nzi tula ku nge nkeri kwani kuna nzo. Tala nzila yi bena kulanda, ku vutandi ya landa. Meri ta landa, ka tata Malanda ko, ka nkumbu landa ko, nzila keti, la peleko ti ngandi keti landaka, ku vutandi kumu landa. Nsangu mpeve yitombaka mayela mamingi. Mambu alomba bakila mu lutambi. Nguria mpeve ka yizonzele, ka mbangululu bo yibelele ke. Tamonekene ngungu. Wo mbikulu ya ngungu waka, ha? Na yo bungu zabila, swasikisa ku zabila bangula. Peleko, bantu batatu diriri mvutu. Mpeve zizonza. Wizi hana nsangu. Ka tio nsangu zita hana ku yandi za tingandi wuneke zibele ngi swasikasa. Kumonekene ngungu ko. Ka ta zaba za sunga zi nsangu za tingandi mu turisela, zi za tingandi mu turisela, zi za tingandi mu turisela. Busanu batâka mu lumputu ti confusion. Bu sa confusion kwa konso ni ku batakani. Batakani. Mpeve mayela. Tuta wisana. Kani bunzonzi kwa bwabu, lendi yayasa mpe bantu. Bunzonzi bu lendi yayasa bantu, meme ta dukisa, tio nge ngwila kaka wele, ki wele têla mpe ntelo ya kaka. Nsamu ku ntelo na ku ngwilu. Wuna ta bena mayela. Nsangu, ka tuvula lufwema ka tala nsangu tubakiri. Ka tuvula lutuntumuka tala nsangu tubakiri. Tala wiri, mweni, tia tuntumuka. Wa kwa wiri kwa mweni ko kutuka ndi tuntumuka, bungu mbwa tiamuka kolo. Wa kwa wiri kwa mweni ko kutuka ndi tuntumuka. Tukudimbitila. Wiri mweni, tia dimba mpe, ngana ni bo nzeka sa. Biabiansoni na miamiansoni ka mina mia tuntumukina mu miangu ko. Biabiansoni na biabiansoni ka bina mpe yirikila mpe mu bulendo ko. Ka ta zaba, ta lomba mayela, mweni, ngwiri mpe. Mbo kani bo nzeka, wayirikila musamu ngati ntomono, ya ben, ta lomba ntomono. Tuwisane? Samu mie ko mi bwa mukanda, lino ko mia fundasana ko mfumu. Miaka mie ko kana la fundasana mie ko ba mfumu ko, miena kwa mia mu kati dia kanda. Miaka mie ko kana la dingila mia nganga ko. Miena kwa mia bene bene mu kati dia kanda, ni mo miyilamana. Buna ka lumana mia kotisa nganga. Bebele, ntama wu, wupulukiri. Wuludukisi wo, lukeri nse kwe ba susu. Nganga nti kata ko tio, mambe vuka. Ka tutu luswekele, lumusongela luswekela. Ka ntaki za bonga kwandi ko. Me bunzonzi bumosi nalendi ku boko. Mu nzila boko ku lwingi kuna metu kuna. Aka tata matarisa ko nti nzeri pe maru taru ba munsongela pe mura ka boka boko. Nta ko tula. Me mpe wakana muna, ka beno nkampa yinene mo. Ni bio basisa bambuta ka me bio, be kota vwanzi. Wutele kuna, bele kota nkodia. E kambe, bima bisisa mbuta, bia bina, ngwa nkazi yina, nkaka yandi nkaka vwa. Wabâ nabio, mu nzila ku matu ku nkampa yina, niani ngwa mfumu kanda ko kena, tambikiri mwana nkazi, bu kafwiri mu nzila masini, ku matu ku kibwende, bia bazingila ku nzila ku matu koko, kata ko tula kuna mfumu kanda kata mona mwana nkazi wiziri, wubele kutilo nge batikiri musamu, enda kwa nda zika, na nkampa andi wele. Wata kwiza mfumu kanda, ngwa nkazi bongele, nlela bambuta lubari, yeno ku mwana nkazi wula mulwika. Baka mpeve bakiri. Na nkampa ni yiri nani. Buna ka bata tula nsambe kazonza, bakaka bukata kwiza, mfumu kata, mfumu kanda. Mbuka, timfumu tia tigeni ku mwana nkazi. Wakana me matuka nti, leka timfumu tigeni. Ntondo zi batiki. Ngwa nkazi na mwana nkazi mpasi zi batiki. Vinda na kubwila. Allez, mwana nkazi kata ntibi, allez, bongele ya bansoni mpe, losele. Ari ngwa nkazi bunsungu, non, ngwa nkazi bunsungu kani. Mwana nkazi na bunsungu, yandi wuna ni wabangula mfumu kanda, wafwa. Wubele mu sa exhumer kuna, yandi siri bunsungu, bwana kati mfumu nyaka mene mu yandi, mu mwana nkazi. Allez, ngwa nkazi bu katata, mwana bwana mpeve kaya musarila. Allez, bamuyaka bunzonzi, be mutela kwa fasani be papuna. Allez, dingiri kakasa bunzonzi kuma, ni ma mwana nkazi mpe, losele babansoni. Dans la bouillabaisse, diabora batanu bo bataka nzeba mwana sungeta. Lumputu ka ntuma na la zaba. Buna, babansoni babebani. Allez, ni mpasi bakata, ngwa nkazi mpe, fwiri kwandi. Allez mwana nkazi bu kasiri kata vutu zaba mo ka kwenda ko, zeka ni mpasi bizi buma te ku mwana. E ka tala, tala, tala. Ka misaminu kani bu ntiakasa mi nzula ka kuke, kota nkura bele, mu kuna kata tukwenda. Bo bata zuba kuna batata, babansoni, wo nkamba yoyo, menga yita tomba bantu fwa bata fwa, nkamba yo, ni losa beka ya losa. Sibio, bamfumu batete ka nkamba yo, ebe. Ambe nkamba ya kanda yena. Ambe bantu ka bata tsamuna menga. Kani kangeri kwa mafula mana menga. Mu timvwama tia kanda bela mana tia losa, baba na basa tia bonga bamfumu. Mfumu tia kasa nye kani ko. Nsungula nkamba ni musuka ni kwa teka kwa ya. Tatele bo kwe yabakane. Wo kadi batoto fwa nkamba balose kwa. Yeka balosele biabia. Nungura mu yasu wuna wa le dernier. Nsatu wa fwa nioka mbote. Ngeta. Nkamba mulele mosi vunga dimosi dibaka na matoneka, matoneka na ngo. Le noir, le rouge dibaka, mboko na mapatika, ma ndombi. Ngo basa mona, eh? Nye tidimbu, ti bakelelaka kanda, vunga dina. Faso bu nsiri meni bo vulu kwe dia seke kaka, mfumu kanda, ndio di banana mu kati na nzo. Bu lukwenda ku Total batekaka bio ya biakata. Tungala ele ya matu ya faso kolela, eh? Mbo lumona mulele mosi bati faso, vunga dibaka. Dia rouge mboko na matoneka ma ndombi, eh? Badesi na ngwe, tina mi, ni nkamba, eh? E nina basaka nkamba. Vunga dina. Bakelelaka kanda, eh? Tia ku matu. Timfumu tia kanda. Ntele kani. Basiri hana, nkamba yo ka bana balose ko, ka ya be kwa mu nzo mwamu. Te kuna kwiziri, miamiansoni, buna tasa wa yirikila ko. Nga, mfumu yo yina na nkamba andi. Tadiambwa? Yeta kangeni kwa mafula. Bungu, yandi wo busiri mfumu kanda. Mfwilu za titekela buna buri mfumu kanda yina, buri ngwangasi. Yandi ya manima wakiziri. Tala ti bubu busiri yandi bu mfwilu zikotele nga mutu kuti mulanda, ha? Mambu na nkamba. Kama titekela ku yandi metuka. Muna ka yandi yandi ko. Nkamba ko yaba. Kuna kwa fwila nkaka yina ngwakazi, eh? Ngwakazi ya matu. Ya ngwakazi wosi ba mfumu kanda. Mu mali yaba, yandi mpe mu titioka kabakula yo. Bu kata kwe sa exhumation ya nkaka. Mpeve ya mubaka kaka ka mala bakuna kela nanguna wuta zibula ni muna ka muna nkamba. Kazaba ti nkamba ya ba muna. Allez bisi kanga mu camion, beri ta kwe ni camion ti batu bateti, kanga bu kuna mu camion, kanga ku matuma, ha? Camion, ni kasa buna pe. Ti bu kintu ni kana kuna ke, aka musila exhumer na kabongela ngula ti mfumu tia kanda. Allez, mpamba ni yibwiri mu kati dia kanda, ntibasana beka tibasana, mva nkazi na mwana nkazi. Nsembolo zikotela kati dia kanda. Mina ka bata mia bakula ku musungika, bungu ti, bingwa bingwa bawiri, ba mu kanda dipatakani. Ka tala ti ngwa nkazi, na mwana nkazi, bawisane kwa bata mfundu, biba mbo baketi kuba zonzela, tala mu ndozi, tala titio tia kati bawu, baketi basunga ka babela. Ka bazibiri mielo kwa batantu bizi kwa yasa mapapa. Nsangu, tabaka na mayela. Miamiansoni, ka miadukisa ko. Miamiansoni mpe ka mialunda ko. Beta landa, miakaka mona, mona. Yokesa, yokesa. Simba, simba. Wa, wa. Kuta, kuta. Tuwisane? Donc, bâ na mayela, l'esprit du discernement. Tukuni bena, natela munu putu nga tila tumu wa. Mulemvo wena. Bitezo bia tusiri. Beto baba tubele ku tata Milembolo. 1 heure du temps no ka ludumukaka, tuli monaka mpeve yena. Kansi ka tula baka tima. Ngula samu ta lutêla. Loka ko tunu ko ka tudumuka ku lutêle. Tuli mona succès zena. Mpeve kansi tima ka tula bakaka. Ka tio mpeve mayela. Mo sa tima tivukila, ha? Bantu. Ata nukwenda kaka ti ku bukonzo balami, ti ku lufula kari mu malu mpe tukeri. Bon, ti lusiri baka. A ntangu wa luyamisa. Ntangu zakaka lubakiri kani tima ko. Kani baka ku nzo, lendi labitila, mavanga mata yila ma kuna ki mpanzu. Zebi, misamu mita yila ma kuna mpeve bienga. Ka tutila tia mpamba ko ka bunsungu, eh? Bunsungu ki muntu lu, wawu. Kingunza mpasi tuka ta mona bungu busa busa bo ka bu yokele. Nsungula bu tuka ta dinga ta baba mfumu beto babansoni nkutu tata mo patakana nguria patakana kwa beni. Bena bunsungu na balembo na bunsungu bata vutu zabakana ko. Bo ka ni busa busa tuka ta kwe sa. Ni mbingila tuka ta sila ngolo. Nguria mpeve tusila yombo ka tala ku tuka ta kwe ya tombe. Ku tala ku tuka ta kwe tombele mpeve. Ka wo wa yibele sila yombo. Ni ngandulu tuka ta kwe bonga. Ni ka tio bio tuka ta kwe bonga, tuka ta kutula mu kati dia kingunza, mpasi zaba zaba ti me bu ni bilaka mbiriri, me bu ni kota ku tiya, me bu ni saka bitezo, me bu ni nangunaka koko, me bu ni bieka mamba, me bu ni saka bubu, ni tio ka tuka ta sila ngolo. Ni bimpongo ka tuka ta sila ngolo, bunsungu ka busila ko ko. Ntumwa zazingi kule Kongo? Ntumwa zazingi kule Kongo? Ka mfwilu mpe zazingi. Aba ka mfwilu ko yitukulu tuka ta ba yitukulu. Mpasi mpe ni yitukulu. Na bimbevo beka babingi, ka bantumwa ka bata sa kani tima ko. Ka tuka babingi. Anga bu tuka babingi, nga buna ka bu tutaka ma bimbevo bia kwira. Ka buna ko. Na bu tubonga musinu. Bu tuta dinga mpandu zazingi, mpasi zazingi mpe ni bo zita tomo yikama. Bumba kani ti tuka tasa. Muna ni busa busa kwa tuta kwe se. Tadingeno, takala makambu, tafokeleno ma sinda, talandeno nguria nzila. Nzila zimbakana kala makambu ni batele nkunga. Yola, yola. Aya Mbemba. Yola, yola. Aya Mbemba. Mbemba mbonza. Aya Mbemba. Yola, yola. Aya Mbemba. Dimba mpeve. Aya Mbemba. Yola, yola. Aya Mbemba. Yola wazabe. Aya Mbemba. Yola, yola. Aya Mbemba. Nge tata yola tukeri lunungu. Tiyuvu tia lunungu ebu ka tibeleleke. Tadimbakeno mpeve. Bungu mpeve, mbangululu zazingi. Muna muntu muntu. Muna bidimbu bidimbu. Muna mikayulu mikayulu. Muna bitezo bitezo. Ko yandi nungu, mu kamweni nungu. Ko yandi zeni bele, ka ko yandi kwiri bele mpila yakaka. Ni bo nta zulu watelaka. Bungu beto mpeve bakatele, mpeve bakasiri, lututi ta kwenda kansi yaya neke kwaku. Wuka bu ni busa busa. Wuka mpeve sungele bu, wuka bu, eka kuna kuwele ka kuna ko mpeve suka kwa nge ka kuna kunesi mabanza kani kwa wa, kuna ku bu kwenda mabanza, ni mu kwenda bidimbu. Mpeve mana kokela ku zoba, ya tizoba yiba. Mpeve mana kokela ku tiyeri, ya mayela yiba. Ka buna ko, bungu mutieno wonda ka toko na batambika ko. Kaka mana bâ na mayela lutambika mutieno wonda kata, ka ko na wa, turisa. Me ta landa, mbo kazabila mayela ma katurisila wo. Ka ti wulu, mbo ku wapata, ni mwangana mpe ku. Tuta kwisane. Buna batata na bamama, ndemvweno, lwaza lwa bingi tubulumuni, ka wuma mpe lutukiri? Mu bungu dia beto mpe nga tata mu sikama. Mpeve ya bena Kongo mu lumbu tiawu ti ntia kuma yita kwendela ku bunzonzi. Mpeve ya bubu ku bunzonzi. Tana wa. Mbuku ni mavanga, mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Bunzonzi ni bo butusompela, butunangamisa, bututusa kati ya bitini bi. Buna ya mingi tudukisila, diambu ti tala tata mama sina diambu. Ngati ndozi zibele koko, ngati mpeve zibele ko mu zonza. Tuteke mokisi, yeni geko diandi, yandi siri kwandi. Ka banda ko kasiri, kuma katuriri. Bungu perina. Kombura mona ribakiri tuteke mokisi. Nkatu mfumu ni dikwa ribaka. Ah, ndio kadi baka. Ngeta. Ah, kadi la, dio tomo sunga, ka kesi wafwila dio. Dio tomo sunga bayoka ni lembo kwa. Rina la bayoka kuti. Ka vuta ka sunga, ka ma vuta sunga, ka sa ka vuta ka. Matendo mamingi. Telo ndile moko tayo. Lenda sukulu. Ntia. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Mase bo zetolele, ni belweka babala, mveta bo zetolele, ni belweka pepeketa. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Mase bo zetolele, ni belweka babala, mveta bo zetolele, ni belweka pepeketa. Buna bu balongele mio, miakalo tambode, buna bu balongele mio, miakalo tambode. Banlongo tukwamane. Akambe ndemvweno tele ti, mu bukufi mu miamiansoni, ha? Bambikudi, banzonzi, bandwenga, bo kwa bankama kulu vula vula ko bambikudi. Samu tutomo sila ngolo, wutukotela sioni. Bakulu beto batusongela. Ka bo tulendi katukila mu mpasi za bumputu. Beta landa. Nsangi na bisimbi. Niongo na bisimbi. Mamba na bisimbi. Masese na bisimbi. Matari na bisimbi. Tiya na bisimbi. Bianka makulu na bisimbi. Mupepe mpe na bisimbi. Kâ ngana mu ntoto mia Kongo, ka kuna bisimbi ko bilendi lubula bisi Kongo, peleko bandombe balendi kubalwengesa mu yirika bima mpe bia ntalu bizabakana mu ntoto nsi wa mukaka. Bonso pays zakaka mpe kata ko be développer la Chine, wuka développer mu économie, kani tina tina nti. Kansi nti zo bata yirika bia ntini ngana beto, mu lusansu lweto, bisimbi bia beto, ka bena bakutulwengesa kwe. Takota tieno sonzela mpila ya wuyo. Kaduka ba savant. Kaduka ba inventeur. Mpeve. Bungu mpeve ni kwizilaka. Baka tuwa ba Illuminati beko bakwe seka bona, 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 bo basaka bayirika ka bo ka bo. Ko beto ngana ka bulenda ko ba be. Tayula nti bisimbi bia beto. Ngana bisimbi bia beto, tolo kwa bibwaka bizebi kani tima ko. Ka batêle bu ti Kongo nsilulu. Aka ngana nsilulu zo ni nsi. Peleko ni ze. E tayula tieno. Ngana yula tuyula ko tika tuyula kako. Kâ ngunza ngolo yena. Ngunza ba ngunza bundana bata bundana. Ambo bata bundana, nsamu bata bundanana. Nsa tima bata sungamana. Ti tuvumbukila, ti tukungilana, ti tutomena. Ti mwina bantu babansoni nsayi mu ntoto nsi wa mukaka. Nsa tima. Baba mana sala bombe di fukisa ntoto nsi wa nkaka. Ambe nsangu bakwenda. Inventeur yirikiri bombe, yibwangasa ntoto nsi wa nkaka. Bayirikiri virus, yihonda bantu mu ntoto nsi wa nkaka. Nsangu ta kwenda. Bon, beno lwe mu luzolo. Tia tima luta sala buna ti bombe yina ka yikubuka ko, beno lusila mvoto tima, ti ka sa empêcher bombe yina. Beno lusila mvoto tima ku tindombi, yi sa empêcher virus ya bonso keti kwiza corona ba yikangamene nzila. Ngana ngangu zo ka zina za bako bakulu beto ko. Bungu bawu, tio dimbu ti badila mwatu. Ndefi, ti babundila to. Mu kwe sungiki bitini. Ka bwa wa ko? Mu sungiki samu. Tayuleno nguria bisimbi bina. Ka bio biako bi tudingila kwa mbongo. Bena mana kota sioni si mbongo makwela lolo dirila. Bu ta lombe tieno, zingu tieto bwe tibela, bubote diunu, bu tibela, tayuleno bisimbi mu bitini bio. Ka tuwiri batata na mama. Yo mpeve kani bakila ya mvutu ko. Baba nisiri défi. Mulumbu kwa lungeni, mutu kwa na mvutu. Bilumbu kwa lungeni, mulungu nati na mvutu. Mpaka ba meti simba ti tubwabaneke, yandi bu katêle mu Kongo, sala ka sala, kati tine ti kasalela. Yandi meti zonzeleke bu katêle, bimbevo ebi yandi kusi bia buka mu Kongo, vula vula bimbevo bia malu, rhumatisme, nerf, kani tiena ti bata kwe tole kwaku. Ngana bisimbi beto ka bana babuka bio ko. Ka bana batwana bilongo ko bawu. Zo ndozi ka batambulaka zo ko. Zo mbikululu ka zidukaka ko. Eh? E batata na bamama, zo mbikululu ka zibaka ko kwe. Zi babakila mvutu za zibote. Waya kwa, amba ka ti bita ko, na biyungulu nsamu ya mfunu. Mbikululu za mbongo, voyage, ya, makwela, ya. Ka luzingu. Telo ka butila ka baka kuntia, ntima finga, ta kunfinga, ntama mbatikiri mu zonza. Enka sukulu. Oh, kitala, tala, tala, ntiangi mabongele, mutalila mavanga makonso moto, sololo bwabu ifinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Bikula malongo malongane. Kuna mbanza ya Kongo. Yesela ntumwa mutu lwengese. Muna mbanza ya Kongo, eh. Oh, mabikula bakolo malongane. Muna mbanza ya Kongo. Yesela longi mutu lwengese. Oh, muna mbanza ya Kongo. Oh, kitala. Kitala tala kiani babongele, mutalila mavanga makonso muntu. Wabo yefinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Nlongo tukwamane. Ngeta. Na tukana mbangulu ya nsangu zo. Zanene. Bashoka. Nakotele shoni bakiri. Nsangu zena ka zitukila mpamba. Ngunza ka saka baka mpamba. Mama tete kabela bwa tolo. Mu nkwa musunu kena. Ka bu zibaka nsangu. Mona ti mona mwesa mora kaba. Ni bu zita zolo tele. Mpeve ngunza. Aye, boni babo. Boni babo. Ni mi tutele kaka. Mbikululu. Mbangululu. Ni bu tutêla mame, nga ti kayengelele. Tata na mama. Tutondele. Ka mama, tete ndiena kutisonga, ndiena tata Telenge beni, Telenge beni, ndiena musi Mbembe, mwana Mbwala, ntekolo Mbembe, mu kimbangi vo, muntu wa lusulu ya kumila mina. Mama, nkwa musunu, kala ntete, bizi kumusarisa. Kâ batêla mase bayero, lwekala ka lukabukiri. Muzolo tâ ti wasiri. Mbo ka yo yatukiri nkwa musunu zo. Ni batêle. Nkwa musunu, wizi zonzela tini tia mpeve. Mpeve, luwawanu mama, mpeve na yandi kibeni, luwawanu, ka lwavutu atu mu sala ko na mpeve ya bumpungu. Ntia bungu, mpeve zeko twasansa mu makati meto. Mpeve zina za tunata bitini bieneti bia nsamununu za menga. Mu nitu zeto zisansukiri. Kâ bonso batêle mama, bu kanweni, bu kanweni, na bakula kani me, tini bo mpe mwela ti wakatuka kani, ka wukatuka ko. Tini bizi kumusonga tia mvilukulu, nkabana nu bitini. Ni basongele mpeve zo zazo. Tia beto, menga ni mu nitu mutu nwina mu mungi. Ambo kani bwe kani me ka bina vutu bâ ko, mama bitezo bina ni bia kata kala. Ka bina bia vutu bâ ko. Bonso, tamana bonga tifwanisa mama watuzebi, komi bo bibele duka bungu dieko. Nzo tâ ti mpeve zeko zibele sansukila buna. Mu haha ni batêle ti ni nkabanunu za bitini. E mama mpe, mu ngolo zo zi kasiri. Tuka mona tuka ka kwizi tambula malongi. Ka kwizi tambula malongi. Mbazi zeko mpe bamusungamana bamulanda. Ni batêle bwabu, ni bakisa muna bakisa. Ka bakisa, ka muntu ako sikirila, bonso batêle ka nge wo wiza kumbakisa kwani kani. Ni nge beni na nge beni, tifiongone na kati diaku. Wukuti sempeleka, ka tuti tina di nsoni. Sempeleka ni bwe, makati maku ku mabanza kuna kwe banziri. Mama bote, fweti nungisa. Bungu wamana tunanana, bonso batêle ti buna, mpasi zo mu katuka zo asiki mpia. Kâ bu tisempelekele, bu tibwa titalaka, bungu tio ti basira titalaka, sempeleka basempelekele tio. Peleko, teka bata tia teka, peleko, yanika bata tia yanika, peleko, bo busaka ti bele ntama mpe, muntu wo balukiri, basiri mpe, a titalaka, ni wo bansempelekele babansoni bizi bakumutalanga. Kâ ni batêle ti, ta tisempeleka. Mu kumira mina, ngati mu zaba kaba kwa bitini biabio. Bungu tala ka tukabira ko bitini biabio ko, bonso batêle ni nzengolo, abe tala ya, ni ya. Tamana vutu tunanana. Tamana vutu tunanana. Buna ntama banza, beto, ni wo tutokolo bakurula titini tia tio buna batata mama. Balongo tukomane? Bala bele mu niamba. Bala bele mu niamba. Beni tombela bo. Bala bele mu niamba. Beni tombela bo. Bala bele mu niamba. Beni tombela bo. Bantu. Mama mosi watambula nsangu ku matolo. Bu kasiri bonga velo, ha? Ni bu kasiri yuka zulu mu tu. Ni keri kwe yende bete si zunga na mavula mama, ha? Nsoni. Ambo kane ti ku zulu ntu ni keri kwe yende, keri kwe yende. Kansi salu tiena bamutumini ni buna. Ziko kuzunga na kata dada, nsoni mvili keri kwe yende, mame. Ambo kampini ni keri kwe fwe nkamu. Mama yina keri kwe yende, ke keri kwe yende, ke keri kwe yende, ke keri kwe yende. Ke bwena bu ka bo babansoni. Basingana bo basingana. E ka bana. Ngana mana, e ka mbongela mana buyi buyi. E ka tio ti tabukiri ke ni bona bona bobo, nitu meta ko kwa masibu. Bimbevo biabansoni ke baka bimbevo. Tiaka salu tia mfumu tubaka. Mena yuri, wambumini mu ndunzi, ka nani yuri. Tati, ambo ka mama nsiba. Ah, mama mure bobo kaka bobo kaka kona. Muntu na muntu mpila yi ko kasarila. Bayeto, mbo batukotelaka mu tusarila, ntangu zakaka. Batêle ti musi Kongo ka zebi bonga ko. Kwa mwanga loso bwele, kwa mwanga masangu bwele, kwa mwanga masangu bwele. Tele bonga, bitu kumuni ndunzi. Nsana wa ntibi zimbwa wasa. Bo tudukiri mu nitu ya mama tuka kuma kwa kaka. Tuka ku l'étranger. Tala ku kwa mpe ka nzebi ako ka tuka kuma. Ka yandi bizina ni bo ka kwiza sekwa. Menga mo ni bo ma kwe ma sekwa. Vwanzi mpe mwangasa mpe ni bo kwa kwe mwangasa kwa. A beno. Yanta sele mayela. Me muntu kuntele bele mpimpa, tiya to ka basakana ka de tu hana wo. Tiya to ka mpamba ko bayita tula hana ka basakana. Muntu wa kuntele ka kazaba kuma ka bwena. Ka kafimpa ka tiya to ka basakana de tu. Mbuta mosi ta wo kanto. Mbuta mosi zonza nda bavunu bakila ka mpe, nsangu miamiansoni ka miyilamana, ni ka miyokela. Kuna bandu tala bunsungu bweneto. Tata kati, tazabakeno landa bilokela. Bilokela nkotolo bwatu na basila mayela. Zabakeno bilokela kuna bandu. Bo tutelaka ntangu zazansoni. Ka batele, babansoni bana wizi, mbizi zina. Ntima zibeleke, nsese zibeleke, kansi zibeleke, ngati mikalu kwa na nsinga. Dema kala tensa maneko. Mboka kweno kweno ndo kata kwe yimina. Amboka bo bakaka bakata ko kuti menga mangana ngana ni kubata mana tani kubata kwe se. Meno bébé noir. Meno arabe. Meno, meno, meno. Ka ko mitatuke. E tala ti tala ka ti tama kwiza kasala kwani na nitu kwe. E kaka ni ko bwila kwani. E nani kwe bwela na kumbonga kwani mame. Yobori na kumbonga kwani. E yobori na kumbonga. Iza kwaku ko mena kubonge. E honi yandi. E mame. E kasukulu. Tima matutu. Mwana ngumba. Mwana ngumba. Wena mayela. Beto mbata longokela mbongo. Eh? Batata na bamama, tundekukileno. Ngeta. Nonje na malanda ma bakuma, mwisi Kwimba mwana Ndamba ntekolo Mpanzu. Kiuvu kiena ni mu malongi ma luheniki mana ma kampa. Nzololo ya zaya luswaswanu na lusolo. Bungu bu lutele ti kampa yena kima kia mfunu. Sarisa, sarisa, ka nzololo na zaba luswaswanu. Matondo. Matondo mamingi. Kampa na lusolo, hein? Banlongo tukwamane? Ngeta. Ngati mutoto kwa na mvutu. Bunga ni bandu kati boso bata ku l'armée caporal. Ngati kwa na mvutu. Batata na bamama ntielele. Tutonde. E kantu kulo tisonga kwa. Nkampa, ni bo batoleleke nti, nkampa bo ba hana yo muntu wo baka na luve, ni wo wuna nti tatuma mukanda. Wuna muntu ni yandi bana nkampa ya wuna. Mboko mu ntangu tala yandi, ni katuka ko kamana mona tino ti mbare titi ni yandi delakani mu zabi tuma kanda. Bo ba vutu sokolelaka ko yandi wuna yi, bu bwanaka, en génération de génération. Wisalaka. Tina mpe timvwama tia mukanda. Mboko lusolo. Lusolo lwena tima tiakaka. Ka bena mpila mosi ko na nkampa ya wuyo. Nkampa yo yi kambaka timfumu tia kanda. Mboko lusolo. Bo lukamba kwa mpe lusolo lwa mukanda. Mais lusolo lwe koko, tusolo twango, kampe mu ntamuna tatu twena. Wu mu nsasumuna tatu twena, wuna tuya mpe. Lusolo lwe koko, lwa bakelela menga, mu menga, lwa badilaka bantu. Muyeke. Ni wo wabataka nkumbu, muyeke. Lusolo lwe kwawu ko, lwena nti lwa lusansu. Lusansu, mu bwele nena. Soit lumbu tia wuti mpasi ta kwe mone. Lendi tovoka mu lomba, wu mu yawula, mpimpa mwini, bu pamuka mpe ku malobi zi kusonga. Nti ende haneke, bu kwe bwana mipata hana. Bu ta kwe tula mpe, wele bwana mpe mipata. Lutangu luna lwa bakuheni yikisi tala funda, tala nkama, tala 300, wele ya mona 300 yina. Mais bo bu wele za mona, nge, ni bwe wekasa, ni nkari wekata, tala za nkari tele nkari. Bakaka mpe, Bekoko, tidimbu tia yandi ka tiena ko ti mu kwe sumba matomate mu kwiza teka. Baka bekoko, tidimbu tiena ti tia makumbi. Soit tala, ntalu yina ya bakuheni, mwatu mpeko yina bakuheni, yandi sumbila kumbi, bu pombo kwa mpe bu kwe sumba kumbi, bu tula dio mpe mu nzila mpe ni bwa bu ta kwendelela mpe. Ni mo mpe kwe santiri kanda. Mais ka bena ko nti bia nge kaka. Ni bia kanda, donc kanda, santila bio, bu pombo kwa ni nangama kwe nangama. Malaka mi wu kwa, bu ta kwe tota wu 200, 100 francs. Bo kwa bu ta kwe sensa dongo dongo. Bu pombo kwa ni mwendo ta kwenda. Bo mpe batalaka bazonza mpe bakuzonzele mpe mu bubi. Ti yandi handa kele, yandi bu kasiri, bu kasiri, tio mpe kani. Mboko, na lusolo lwe koko lwena ti lwa binkoko. Bu bwanaka tima tia basiri sisa mu kanda soit mboma, eh? Mboma basiri sisa mu kanda, mboma ya wuyo, tio ni tinkoko tia beno, tiludukisilaka mbongo. Titini. Tiludukisila mwatu mipata. Donc, yandi mboka yina, ni mboka yina, ni nena ka kwe nena. Donc, bantu bana babaka na bima biawu bio, ntonto, muntu lendi zakarala bima bina, soit mu kanda il faut kabâ na tifuma. Makanda makaka ni bo bienena. Faut kabâ na tifuma, ou soit nlembo wa tabuka, faso beto bawa. Koko, koko kwa tabuka. Donc, soit timbevo tie koko, chaque mois ou chaque année, fweti tia bwaka. Timbevo tina. Tifweti kunsaka mpasi le mona sekisa vunga. Mputa mpe ka yi wasaka ko, matondo mfumu. Donc bitini ni bina bisaka bo. Buno batata na bamama nsino na ne. Banlongo tukomane. Ngeta. Ngeta mu bukufi, eh? Bu ka bwele ntete ke mokisi. Lusolo lwe koko. Miyuna mieko. Muyeke weko, hein? Lusolo bweso kwa, hein? Bweso kwa bobakila. Luswaswani nkampa na lusolo. Lendi bâ na nkampa, lendi bâ mpe na lusolo. Lendi bâ mfumu kanda, na lusolo mpe lwe naku. Lendi bâ mfumu kanda, ka kuna na lusolo ko. Bu bwanaka chef du gouvernement. Ni yandi saka gérer ministre de l'économie et des finances. Mpata, ni yandi salaka, mpata ni yandi totaka. Ka mpata mio, hana me nzele nani, le chef de gouvernement. Beno ta landa, soit le premier ministre ou bien le président de la République, tala, wo kwa wena ti chef du gouvernement. Yandi saka gérer biabiansoni. Bena lusolo. Lusolo lwa mayela lweko, lusolo lwa mpandu lweko. C'est-à-dire mu kati dia kanda, musamu yilama, yandi bu kaduka musamu wuna yilama, wuyilama. Timbevo tia mu kati dia kanda, yandi bu kaduka, bu kalanda musamu wuna, buka kabuka, wasa ba kwasa. Donc, ngangu zena ti diela dia mpeve, mu nata mavanga ma mabote ha kati dia bantu, lo ni lusolo. Hein? Lo ka bakelaka lwa menga ko, biba bikunyekama. Ka kutika ngangu zena zazansoni, ni mfumu kanda wubahanaka nkamba. Lusolo. Ndimbu tiena ti lendi loto wo watêle ti mpata kwa lotolo. Bu tankari mpata wuna wabakaka na lundilaka mipata miaku. Peleko mipata miaku baka bakukabila, peleko kwe tota. Ni mina batikila nkari, ka nkama yibeleke, bu batika wo ka millionnaire, même milliardaire, ka 500 kwa yabâ. Bwa sumba tala kwakere ya matu ya nguba, bo ya kuna, bwa baka kopalo, bu tekele vutu kuna, bakiri sako, wo ka commerce yi nene, kele mitieno. Mfumu za makanda ze ko bena nkampa ka bena, ka basimbaka mipata ko. Ka bu katalama, mu kanda nandi, bantu lusolo luna, muna ka bu kata ti funda ta toma, na funda di bawukiri mu kanda, wuna wuna lusolo lwa mu kanda, wizi na funda wizi hana, yandi mfumu kanda wele yirika mu musamu, mu mpila mpila. A kani, biabiansoni ko nge bibê, timfumu kwa nge tibâ, mipata mpe kwe nge mibâ, biabiansoni mpe bakuheni bio kwa, mu mpila mpila. Lusolo lwakaka lwa lumwanganaka mu kanda. Lubâ beno, lumona bamama ba batatu beno, ba batatu lusolo nawu. Lumona beno 30, beno ba 30. Beno ba 30 mu kati dia kanda lusolo lwe neno. Musamu wubwaka mu kanda ni beno lutâka mfundu, lukutika mipata mu yirika musamu mu kati dia kanda. Lwe ta landa, bakaka yo babaka ni balembo baka, ka beno tabilwa baka, bungu bweso bakanda ko beno bayizi bwa hana, lwe bembe lwe baki miolo. Bweso kwa bubaki, tima ni tima tisa, bati kwe be, e nge ba wuta baka, wusansala moyo aku, sansa mpe na bangwala, na kanda. Kuna teko ti, me mbongo mpasi ni mwina zo, buna ka buta bu mpata mi yokele. Ah, ntamana batika mpe mu ludikila, kani mana ka tima ko, ntamana sebu, bakuyokele. Bo buta baka, Mona nsayi ya nge, mona nsayi ya bantu babansoni. Mona mpasi ya nge, mona mpasi za bantu babansoni. Lo ni lusolo. Lusolo mana bâ na bwimi, yoka lu, yoka. Kuta bâ na lo ko. Bwimi bwena bo. Bakutangiri nkunga. Bakutangiri nkunga. Wabaka kabe, timoyo moyo nga mfulu za mbi. Wabaka kaba, timoyo moyo nga mfulu za mbi. Donc, na batêle ti timfumu ni nkamba, hein? Lusolo ni lusansu lwa kutikila lwa ntungulu, hein? Nsansulu. Kati tala mvutu tomo tula. Mu kwa mole ntete kimokisi, hein? Ni bo kwa, bwana ke mu bukufu ka tuvutulu kwezeka. Bu tomo tala musi Kongo wawansoni lusolo lwena nandi. Bungu zulu minerai tukwendele. A zulu bimvwama tukwendele. Musi Kongo wawansoni lusolo lwena nandi. Beto ka tukwese buzoba. Lwa mayela lwa mpandu. Ngala bi, mvwanza bungu na ntangu na ndimbu za bakuna. Ndimbu, mu ndimbu biri kwe diliki. Mu timbangi tia Mpungu, ndimbu zina zayilama. Yeka. Tiyuvu tia ka tusiri. Ngati muntu we kosiri na tiyuvu ku diambu. Muwirikila pi. Balongo. Tata e baba mama. Timbangi. Bata za mu dibundu dia Kimeni kukulu kansi, ha? Bo batoko sambila mupelo, basambila misioni, basambila, basambila, basambila. Ka bamwene ti mbemba kayunga ntululu. Mfuma. Bazolo kala mfuma, ni bita timbangi dibundu dia Kimeni kukulu kansi, ha? Ngeta. Bo batoko ti botamana. Tifwani kwa tusa, ha? Mbotamanu ka tibaka zole ko. Tifwani tusa, tusonga ku mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, mu nzila Kimeni kieto, mu lwata mu vwatu, na mu tambula bidimbu tikulu, titi, mu kumi dia mina. Buna, mwari wita ma kwiza, samedi ta kwiza, buna basa timbangi, ha? Balwata mivwatu bonso buta lwati mivwatu, butu bankama, ha? Kulu, babahana nzila mu tomo sala salu tia mu bukete bwa bene, ha? Yina musamu ni wawu, babasiri mu mbazi, mu kubalonda. Mama kusosa kinzonzi mbo lumona, mbo ka yandi, ya bitini bia kalendi ko, kani, yandi bitini bia kalanda. Buleke kazieta kuna Mbanza Mputu. Kuna Mbanza Mputu, wavundumuka mu mpeve. Mama kuna sambila, kani bu kasala ba, kasa dia diombula wele kota kulani mama zaba pe. Mama kata kupamuka, mwana tikotela ti, mama kidi tina, kidi tina ka mama kazaba, kuna muka kanga nzila. Ku tata mfumu, tata Nkoko, ni kuna kidi kwenda. Ka wubele yandi bu kele bu kasiri, kasiri, kadinga nzila. Ila mididi mindele wasala, tuzi bwabana, bona, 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 bwe. Samu kwizi ni wo kwa kwilanda tikulu tansi. Siri futa tika kuna katuki na mpasi zandi, ni kizi landa titini ti kwa kwiziri kwaku. Akambe. Timinisa ti tukuzinyakisaka, ha? Mwana tambula. Mwana dia. Mwana bukolo, mwana. Mwana funsa. Nsatu. Nsangu, nsatu tuvi nkuma na, ha? Mamba, wizi tula mpe ka titini ti bata nungisa mpe, nungisa mpe keka, ha? Nungisa. Nsangu tumusiri momu, longa mwamu, mina kaka mbo ke longe malembe ma, malembe, na te buna bwelo. Tuwisane, ha? Kapele ko mpeve kaba na kaya muntu ko, mpeve kaba songela kaya muntu ko. Mpeve zibuka kaba, bazibuka. Nge beni zibuka. Kaba na kani kayilo, ni kayilo kana kani ni, tata. Ni nge beni kela me mitieno, ngati mete mukula na metosa, masasa mpe mu nge. Ni nge beni kutuvukisa. Tuwisane, ha? Ngeta. Buna, mu diabu dio, tubalombele, beto babansoni, tata kabahana ngolo, lubiangala luburikilaka mpe, ka babatikiri, kubasiri kusikwa, tukasiri mbonzo ni kubata kwenda, banunga kwa ke mankulu mansoni, mu ti mpeve na mu ti nsuni, miamiansoni bana yaki, yaki. Mu diawu dio tubasongela ntarisa mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Ngati muntu kota mona ti yandi kabuta kadila kana kubuta maka. Kubuta mpeve, sa mpeve, sa mpeve, ndeka sa mpeve, sunga. Ninga tata tingani, mama tingani, katakela kana kakatuka mu mbazi mo. Ngati ko bina bunzi. Singa se babansoni bakota mu longo. Ngeta. Singa se batate. Ngeta. Mama mpe. Ngeta. Basinga se? Mitima beni basinga, eh? Banzaki basinga, eh? Tia mwana, bilumbu bia nkota ka bisinga. Bilumbu bitatu bikuzilanda, eh? Nsilu tia lubokota. Mbere kati babatika, kwenda no kwenda te samba, sambala tina te bwabwa nsoni, yenda na tubakila mbuka ku zulu beto ba nganga mbumbula ngati beno ngati tusalise, eh? Mu ngati la mbikula mpe madiambu ngati meno ka, ngati mbazuka ni fwe. Buna ntoto mbangi ku mazulu, mbangi tata kakokisa mikayulu na bidimbu bi kalutambikila luselu lwa ntoto. Mia mona la mona, mia wa la wa, mia zaba la zaba. Muna muntu muntu kabakula mikayulu miandi. Muna muntu muntu katambula bia bumpungu, kazibuka mu mpeve. Bu tuzebi twena ndunzi kilunzi e nitu, yaki yakila ba miole pele ntatu pele, mvita za makanda, za ku bitata, za makwela, minzoka mia nzila, tibutu ngwata tibi, mama nsoni mafula makangama. Kâ mpeve ya bumpungu yavundumuka yasala mu kwe beno. Mpeve yakoka mu tiya, tiya twasonga kimbangi ha kati dia yeno. Mama ntoto kasala mu beno, mwana Kongo kasala mu beno, mwana Verla kasala mu beno. Mpeve ya bumpungu ya bungunza makedika tulombele yasala mu beno. Bubu tieleka balongo basolo, kwele mvu kutukiri mvu, muna mvu na mvu monso, ngana mvula mvula sieto ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Betene bo nkunga mosi batanga. Bobo lusasa bezembo. Tomo tala, yolele, tomo tala. Lusasa bezembo. Lutomo tala, yolele, lutomo tala. Tomo tala, yolele, tomo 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 tala. Kundeno kono, talameno kono, kono. Ingeta.